mainta ku gana di subi buriku, buska mi buriku niun kaminda mi poñe. Malanta mainta ku gana di subi buriku, buska mi buriku niun kaminda mi poñe. Ma punta Zoyoyo ke mira mi buriku, Zoyoyo a kontesta mi ke no sa na unda e ta. Ma bai punta Terela e ke mira mi buriku, Terela a kontesta mi ke no sa na unda e ta. Mi tin gana di subi, yeah, mi tin gana di kore, yeah, mi tin gana di monta, yeah, nunka mi no mi poñe, yeah, nunka mi no mi poñe, yeah, Zoyoyo a kore ke buriku, yeah, Terela a kore ke buriku, yeah, mi tin gana di kore, mi tin gana di monta, mi tin gana di kore, mi tin gana di monta, tende buriku kore, mira bestia kore, tende buriku kore, tende buriku kore, ay mira bestia kore, tende buriku kore, nunka mi no mi poñe, yeah, nunka mi no mi Ey, Sonan, poñe, konta. yeah, Zoyoyo a kore ke buriku, yeah, Terela suta mi buriku. Sonan tur, konta, konta. Felis anochi. Bosan sa ku awe no ta dia p'e kosnan aki, pero gewoon e sanger ta hinka mi no por a keda sin start e programa awe koki. Awor, nan mi krea un excusa. Mi a pone e disco toka pa den e par di minuut ei of e un minuut i algo ei, mi por a kambia e flyer. Pasobra mi tin Jurgen su nomber fout skibí awor, anto mi a kambia awor. Esei ta e excusa pakiko mi a pone e cancion aki. Henry, kon ta ku bo? Bo ta di mute, bo ta di mute. Feliz nochi, papa. Bas spanta mi. Paso, ma kere, ma kere ta, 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 ta temporada di Pascu, Aña Nobo. Pero ya. Ey, un botario na nos sede na Kòrsou tambe. Bo, bo kosta pa kere lockdown ta bietro, bisa ay ti kaba. Ja, ma kere lockdown ta na camino. Pero ya, Ay, ay, mi ay, no, buriku. ma disidi laga E mi para busca mi un buriku lugar. sali from nowhere, bin presenta atrobe den nos atmosfera, maar goed. Ey, pero nos bin bij riba algo serio. Awe nos un tremendo entrevista ku un conocido personaje. Nos ta busque basta dia. Pa nos ranke aquí, ranke ya poco. Sí, sí. Pa nos sa su opinion, sigur pa loke ta trata eh, situacion di nos pais den momento na aki. Sigur, Y sigur. sigur a mi ke sa di dje, loke ku mi ke sa di dje sigur ta over di kolonialismo. Mi ke bai papia kuné. Ma mi sa Net su. yo mo di kolonialismo. Sigur mi ta un guy masha independiente mi ese guy kita, o sea. No, pero a veces nos bai tin un programa caliente trobe, un programa caminda ku manera semper acostumbrá. Lo bai tin hopi contenido. Mi ta pidi pa inicialmente cuminsa share e programa aki. Comparti e programa ku bo audiencia, asina ku nan tambe por sa ku nos ta live, nos ta on. Na mi bisa bo no, ami tin masha hopi energia mes. Mi ta tin un meeting of awe meinta relaciona ku entrevista ku, so na mi tin masha hopi energia mes pa parti awoki pa entrevista ku. Paso realmente mi ta mira e frutanan ku ta bai bini pa ku entrevista ku. Ke mendi, abo mi ta pidi bo pa bo keda ku nos, keda join nos, keda wak kada un programa ku nos tin, paso realmente ta bai tin kosnan hopi sorprendente ta bai tuma lugá riba entrevista ku. Tin kosnan ku lo bo no por magina bo mes ta bai pasa riba e plataforma aki. Un plataforma ku nos sa, bo sa, bo sa ki ta un kos hopi importante, Eddie, pa nos bisa, abo por, abo por bis'é Mi ta kere mas lia ku ami. Abo, Angel, Leo. Un dje cosa ku mi a para riba foi dia ku abo tambe join mi a bisa tende shonan. E plataforma aki no mester un plataforma ku ta Javier su opinion of Javier su saus manera mi ta bisa den reunionnan ta konta. No, no. Mi ta krea espacio pa tur hende tin nan saus i nan opinion, si of no? Sí, sí, pero ta bo te trekker, sí. Esei nos bo, nos ku pone duidelijk, ta bo te trekker, pero en berdad bo ta duna tur hende nan ruimte, nan espacio pa pa vislumbra nan mesun opinion i ideanan, i ta loke ku mi ta haña mas importante. Pero en esei so nos ta duna e públiko tambe chèns di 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 fomentá nan opinion i a base di esei nos ta buska hendenan ku nan ta pensa ku nan ke tende nan opinion ku kos den men nos ta bai nos ta echt interaktivo den entrevista ku. Sigur sigur anto mas ku klaro tambe manera nos ta bisa semper no e kos aki no ta di nos e ta konsekuentemente si abo tin idea di programa si abo tin idea di hende pa nos ku nos mester entrevista realmente no duda gewoon drenta den kontakto ku nos Anto asina nos ta hunto ku bo formulá esaki wak si ta un kos ku nos mester yuda bo si òf no. Awe por sierto Henry mi no a bisa bo, awe mi a meet online ku Vanessa, Vanessa Gomez. Ok. Anto Vanessa ta bai join nos den luna di jani, den luna di februari, kuater programa. Vanessa ta bai tin tur djaluna serka nos aki riba Hopi entrevista. leuk. Di Tremendo. ta kosnan ku sigur lo yuda. Anto programanan los for di politika, programanan ku trese trankilidat i rust den hogar di kada ken. Nos ta den momentonan difisil, nos ta den momentonan di pandemia, ke mende aparte di e politika ku ami no sa kon hende por deal tur dia ku politika. Mi tin ora mi no sa kon mi mes por deal tur dia ku politika, pero p'esei mes nos ta krea espasio tambe pa otro tipo programanan kaminda ku hendenan por Sí, ekspresá pero tambe. nos mester bisa ku 2022 nos a bai, nos a pone un meta pa nos mes, nos a bisa nos ke diversifiká nos siguidornan, nos ke tin esunnan solamente ku ta gusta e politika, gusta e bòmbòshi di nos djadumingu ei, so nos tambe stima un bòmbòshi, pero nos ke trese tambe e grupo tambe ku ta buska ègt e e informashon, e edukashon i edifiká nan mes. Esei nos ta nos ta sòrg p'e bon den komienso di aña aki. Dus. Renato ta bisa ki nan entrevistá Yves Cooper. Renato, bo sa, si bo por pasa na su kas ku no, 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 no. Yves ta ok, Yves ta bon. Ayera un hende manda bisa mi ku Yves manda kuminda mi. Se tabata huntu ku Yves, pero Yves a tuma e desishon. Enton mi ta bisa boso un kos, no. So mi ku Yves tin un amistad di 18 aña. Anto hopi tempo pasá el a bisa mi kaba ku ora e yega tal edat e ta hala tras for di publisidat. Anto gewoon sin a avisá atrobe, sin hasi nada, el a hasi dambe e pèrdè. Pero tambe e nos tur sa ta take care di otro kosnan privá tambe ke mester ta pone ku e no tin espasio. Pero Renato, si bo ta pedi bakaya un kos mi ta pidi bo, duna e gai un brasa, bis'é su amigo manda kumind'el, anto bis'é ku nos stay on on kuné. Ki men Yves Cooper ta bira difícil pa nos entrevist'é pa bo, pasobra su eskoho ta ke ta hala tras for di kamara, for di publisidat. Mi ta komprendé pasobra no ta poko kos Yves a hasi den publisidat. Anto mi ta bai mas leu ku bo. E lokual ku abo a mira ta tiki for di lokual ku hende na manera su amigo kisa ke la hasi den paku paku publisidat. Pero ok, esei ta otro chapito di ora ei. Ke mende si bo san tin hende ku bo san ta bisa nos ok esaki ta interesante. Anto nos ta piano di hendenan mi ke mi ke mi ke sigui buska um, profesornan, docentenan, hendenan ku ta ku ta ku ta papia riba nivel di eduká tambe, eduká den tur aspekto. Laga nos sa modo ku nos por manda invitá nan. E siman aki nos ta bai tin, otro siman ku Dios ke, nos ta bai tin um, Hogers. Um, sí, professor Hogers, pero tambe nos ta bai tin djaluna um, George Lichtenveld. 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 Tambe ta bai tei unto ku nos. Anto mi ta trahando di un invitado, laga mi wak mesora awor aki. Si e por a kontestá mi toevallig. No, en kontestá ainda. Mi ta trahando di un invitado pa nos papia riba aeropuerto tambe. Amplio kuné riba aeropuerto. Anto no, no lubida djadomingo nos lo tin Johnson John pa papia riba riba hospital en, en, en particular, pero riba salubridad en general. Sí, esei ta djadomingo. Nos bai, nos bai den tur aspecto kuné, pa nos por papia, pa nos wak, ta unda knelpuntonan ta sinta den loke ta O no papia. lubida, hopi importante, kòrda bon, siman pasá públikamente nos a nos a vota, pasobra kinan tur kos demokratiko, nos a vota ku nos ta bai ocho or ku ta tres or di Kòrsou djadumingu awor. Nos no ta bai nuebe or, nos ta bai ocho or ku ta tres or di Kòrsou, asina nos tin mas espasio ora ku nos por brinda bo un mihó programa djadumingu awor. Ke men keda pendiente, wak ku bo t'ei, wak ku bo join nos. Mi ta te asta trahando riba un otro invitado kòrtiku asina aki mas djadumingu. Si e keda kla lo bo tende pa e tambe join nos djadumingu awor. Ke men di wak pa bosan t'ei huntu ku nos. Anto eshonan hopi hopi importante kòrda bon. Wak, Jurgen ku nos entrevistá un beki tin bon sponsor pa su programa na televishon tur siman. Nos no tin sponsor. Nos ta pidi abo koperá. Abo hasi bo donashon. Straight Up Media ta nomber dje kompania. E number di kuenta ta NL 89 Bunk 20 54 45 72 99. Anto bo ta haña tambe e Swift code ku ta e code ku ora bo ta pafó di Hulanda ku bo por hasi bo overmaak riba dje. Bo por pasa loke bo ke, ke men sea ta kontant, si bo ta bisa no bo tin un bar di oro tambe, su dianan ki Banco Central a tende bena bar di oro, ke men si bo tin un bar di oro tambe bo ke pas'é. Pas'é libremente numa. Tambe ta tambe ta meegenomen. Tambe ta mee. Si ta bitcoin bo tin tambe laga mi sa. Mi ta na bo tin kuenta bo pasa bitcoin tambe no ta problema. Ke men si ta si ta ripple bo tin kiko bo tin laga mi sa mi ta na bo kuenta bo pasa nan pa nos haña. Ke men di shonan esaki ta nos introdukshon pa awe. Ban pa nos yama welkom i bon bini nos invitado ku ta Jurgen Advelo. Jurgen saludos kon ta? Un felis anochi pa bosnan e bandanan, un felis tardi pa tur hende kinan tur mira na Hulanda. Mi ke gradisi bosnan pa invitashon. Tambe mi ke bisa ku un bon trabou bosan tur hasi ku e programa. Javier, mi sa, mi konosé bo djakinan di medio di komunikashon i mi tin bisa kon a mira entrevista ku henter e plataforma krese. It's a very good job, mi tin bisa. Danki, danki, danki. Bo sa, m'a bai, m'a bai mi telefòn aki nan, ora bo di Javier mi konosé, mi buska bo potret ton, pero mi no ta dje lié mas no. Bo ta kòrda kua potret no? Alweer? Bo ta kòrda kua potret di bo mi ta buskando aki? No, no. E potret klásiko ku mi a yega saka di bo. Kua serio? Ora bo tabata fèrf. Ah, ku fichero di pais, segun mi. Partido pais esei tabata e tempu ei. Kura duru, hopi aña pasá. Hopi aña pasá, pero mi tine, mi tine, mi tine, na e wak. Korekto, ku Alison Manuel. Ku Alison Manuel, ta bosa un mata den man. Ke ama juffrouw bani bosa i trobe um um. E bisti mi bril no, paso uh, mi ta kòrda awor aki. Honestamente. Mi sa ta Aki esaki tabata un post di Giselle McQueen. Giselle, ba wak ta bo screenshot mi di aki nana. Bo komende ku bo stan stoi pone kos riba Facebook paso ami ta warda tur. Pero e potret mes, mes, mes. Mi ta mira e oki, mi bai riba Facebook, Lucho Rosales mi ta eso, Lucho Ozele, así no bia riba ah, Facebook. Ah, es un, es un mi riba trapi? Un bota riba trapi ku bota ferf, sí. Hey Jürgen, um, laga nos kuminsá primeramente Kòrsou. Te keda e último dianan aki, um, hopi kosnan ku te hasta mi ta bisa lástima ku nos tin ku dediká atenshon na dje, pero ya, nos gobernantenan ta krea esakinan. Por ehèmpel, e diskushon ku ta tin ayera ei riba asuntu di e dicho ku buriku den. Kon abo ta mira e kos aki? Bon, mi ta kere Prome Minister tin ku bai wak den su media team, pasobra abo tur amo den medio komunikashon. Ami a kategoris'é un PR disaster anto nightmare. Pasobra ora bo post sierto kos asina, mi ta komprendé por ta ki nan kere referí na e dicho, pero di mes un hende ta komprendé òf ta hus'é bisa si, pero bo a yama nos tur buriku. Dus e ta bira un un PR nightmare. Mira un prome minister ku tin un abstené na típikonan asini. Kritikanan a bini dor di henter e asuntu di amplia medewerkernan ku dos, ku ta bira diesocho. Ora e kritikanan ei bini, ami ta kere e konseho di su team mediátiko mester ta kon e hala atras nan a wak e kos ta kana i no a bay reakshoná. Sí, e post aki. Awor, Julia, Ablief? Un pregunta. Um, bo sa, mi ta, mi ta atrapando um, señor Prome Minister hopi bia riba su e forma di komuniká of ta hende den su background ta komuniká p'e. Anto mi ta realisá ku mi ta sinti ku hopi bia e ta lubidá ku e tin ku komuniká algemeen belang. E ta Prome Minister no di un grupito so, pero e ta Prome Minister di henter pais. Anto pa, pa henter pais ta, ta konsistí di diferente gelederen di hende. Sí. Anto hopi bia por ta esun universitario ta kapta gelijk loke bo ta skibi, pero esun un tiki menos prepará ta tuma e kos manera bo ta skibi, manera bo tin skibi, tin skibi ei. Bo no ta kere ku e mester kuminsá realisá ku e ta prome minister di henter pais òf e no, òf e no ta para ketu na e kos ei? Si wak eigenlijk e ta prome minister anterior ya foi dje momento bo ta prender pais caba. Krijg point wel taken. Di dos, ora bo ta den funcion ei, bo mester pensa bon ki bo ta reacciona, ki ora bo ta reacciona, con bo ta reacciona. Ora bo haña critica, nos tin e tendencia na Kòrsou, pasobra ya, manera mi ke bisa un bia, mi ke bisa un bia, nos tin e síndrome di pèrdè kara, whatever e kos ta. Ta bisa ku nan ta kana, nos no ta willing pa tuma e critica, analis'é, Rustig, anto revisa unu mi ta reakshoná kon si i kon no. Nos ta emoshonal bezig, nos ta reakshoná mesora. Anto ora reakshoná mesora no ta para ketu ta ki nos ta papiando. Lòs di esei, asta ku un parlamentario saka un un post asina e ta robes. Pasobra bo ta un volksvertegenwoordiger. Anto bo tin ku midi masha bon ki bo ta bisa. Ku ami ku Javier a si'e mes tin ora òf bo tambe Henry ku tur nos tur ta hendenan basta konosí tambe tin bian ta kai den montera. Kuantu bia nan ta tum'é ku yama nan bobo pero mi sa bo no e akto ta un akto di bobedat. Nan ta kue bisa ami mi a yama tur hende bobo. Dus Politica na Kòrsou e nivel a baha. Esaki ta nada kontra pasobra ta tal partido sinta pa. Despues dies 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 nos tur a mira ku Eilandstraat level, no, no e kambi'é. Nivel bou di Eilandstraat a drenta Staten. I mi ta kere Javier sigur ku ta vòi wi di tempu ei, semper bo ta tin den partidonan riba e listanan kada un elekshon ta postulá un hende pasobra abo ta material, e kos tabata bai asina aki. Promé ku bo yega Staten, lo bo pasa un trayektoria di pasa Eilandstraat. Eilandstraat, sigur. Forsa. Ora bo yega Staten, ku bo bai dal e tempe den Antias, ku politikonan di otro isnan ku ta di taya, mi ke men di di defuntu Jopie Abraham, Ja, Leo Chance. Leo, oh, Captain Leo Chance, mi amigo di Saba, Will Johnson, Will Johnson. mi ke men di Sint Maarten, ora manda ta titannan ta manda di Sara, ku tur e nan ke bon ta bai hasi spektakel. No. Hopi bia ta Kòrsou ta keda malo de despues tempo pasobra Kòrsou ta manda yen koko ta sirbi mas pero e Pero, guerra pero e tempo ei, e tempo ei ora bo yega na, ora bo yega na uh, um, ke men na parlamento di Antillas no, e forma ke sala tabata rondó ei, ku bo ta para ei riba nan, no bo tin bista riba tur kos ku ta tuma lugá ei den nan, kada hende asina nan mira un hende di media yega, actitud ta cambia, actitud ta cambia, stijl para. Mesora pasobra nan sa ku e flash ta kai. Awo, awo, ami, ami tin un punto di kos aki ku bosan ta, bosan ta, bosan ta splikando aki. Wak, e post, no? E post riba su mes, na mi, na mi bolbe ku e trobe. Ma mi ilustré, ya nos hendenan sa over di ki nos ta papia, pasobra e post aki nos no por keda sin papia riba dje, ni maske kuantu mi stima Gilmar Pisas. Por sierto, un saludo pa mi. Sa ke ta na, a bin Kòrsou bèk, sta na Aruba. Tambe mi tin un potrèt di dje. Minister tambe. Mi tambe ta pitemo sin, sin topia. No, pero, pero ate aki, Ante, ante ah, okay. Okay. Sí, sí. Um, pero e post aki no, mi back riba dje no. Um, e post ta bisa, pregunta, Pek, di kon bo no ta reacciona riba atakenan personal kontra bo persona? Kontesta, mi mama a siña mi, ora bo duna buriku hopi atencion e ta sinti e kabai. Sí. Segun ami ku e tiki konosementu ku mi tin di media, mi no ta un eksperto den media, mi tin algun aña, binti hopi aña di eksperensia, pero mi ta konsiderá mi mes un no hende dje kapasitá ei pa papia, pero ku e tiki eksperto aki, e tiki eksperensia ku mi tin aki, ami lo a hasi uso di e momentum aki pa bai krea union, bai krea trankilidat. Komo un primer minister, Shonan, no tuma mi konseho, kòrda bon, e konseho no ta no ta pa niun hende tum'el, pero komo un primer minister, ami lo a bisa mi primer minister, tende, bo ta ña bo ke pregunta aki, ban kontestá e pregunta riba un base trankil, anto yama te asta danki na esnan ku no ta sòru pa tin tantu komoshon asina ei. Duna nan balor. Ora bo duna nan balor, e grupo ménos outomáticamente ta buska modo di hala bin pega na nan, so nan tambe ke balor di e primer minister. Simple as that. I hopi bia den e mundo di komunikashon i atrobe mi no ta mi no ta eksperto, ami tin ya sinku aña laga nos bisa un tiki mas aktivamente organisando, produsiendo, hasiendo un programa na televishon i tambe tiki na radio. Pero den ku nan ki tin ora anto vooral den politik di attack is the best defense. Ki mi ke mende koe? Tin partido anto ta ke un di nan ku semper e koe kousa nan trouble ta mane un par. Di MFK mi ta haña den elekshon of den komienso sin tante si a traha bon ke koe. Nan ta reakshoná riba remarkenan. Sí. Um, MFK den comienzo tambe no costa riba social media, nan ta reacciona bon mi tabata haña. Sin e tipo di konan ku ta mandament di puña. Pasobra eigenlijk e post ki tu mandament di puña ta un style indirect. Nan tabata reacciona second, ken tabata reacciona hopi bia? Minister Van Heydoorn. Paso Minister Van Heydoorn tu hende ku sa di dje komo profesional, e ta manager, e ta lider sindical, dus su approach semper tene ki ruman ban tackle e kòfi pasobra e mal e sali, e plama. Pasobra ora bo no e narrative, e narrativa ku bo no tackle na komienso Javier, abo ta mas eksperto ku ku ami sigur, e ta bai biba su bida ku ta den damage control bo ta bai kere kiko a pasa awor? Awor e gobièrnu ta kada bes den damage control. Sinta pa minister di salubridat, ta bira pa minister di finansas, ta bira pa remarkenan ku post, ku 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 akshonnan etc. Bo sa, dus na lugá di unu bisa kon manera ta, si ta un otro kon na Kòrsou. Anto mi ta kere di historia di politica manera nos ke un bieu Bill Clinton, personanan ku no sa historia. Anyway, el a bisa e drumi ku Monica keda koba wil, a resulta ku ta asina. Sí. Tin ora e play, e play si bo tin ku ranke kiti. Ami ta bisa hopi bia politico, bisa komo ne ta, e ta bira bochincha dos dia. Kla. Despues Kaba. dos dia ne ta No, kla. awor Bo bai Pero, gaña, e pero, ta keda bin bek pero, elekshon, bin bek kiko, bo no ta keda kla. Pero pero wak, Jurgen, tin un punto mas, wak, tin un punto, tin un punto mas hopi importante. Bo tin nuebe parlamentario, Tin jo. otro kos. Ke men di ora bo ranke pleister ke ta sido lono, bo ta manda bo parlamentario na bai traha un otro herida aya banda pa kita atencion fo'i bo. Ta asina medio ta funciona. Es mas, es mas, mas leu. Prome minister, i Henry, mi ke kòrda bo palabra. Prome minister tin nuebe parla, diestres parlamentario tin, no nuebe, diestres. Na su favor, na su favor, si. Dus fo'i ora um, Kandela bin, ora kandela bini, e ora ei bo tin ku laga um, e otro parlamentarionan, e, e, e otro parlamentarionan bula den pa bo no. Sí, sí, sí bo tin ku hasi. Ta nan tin ku deal ku e, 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 e hype ei pa bo. Nan tin ku, anto wak, bo por skohe pa paga kandela, pero bo por skohe tambe komo parlamentario Lanta un otro un candela aya banda nan Correcto. di o prime minister. Simple as Thank that. you, thank you, Shintan. Sí, Andy. Eh, bo sa, lo, lo que mi quer decir ta ku a mi ta kere ku uh, fallo ta mas humano i, i na momento ku tin tramento bo por cometer fallo. Den comunicacion, den manera de presentar. Paso si nos bai back un rato, ora nos a, nos a entrevista señor Regenaat, Nos mester konfronté, mi mester konfronté ku e e den kapasiteit ku e tabata tin masha bon intenshon ku e palabra, pero ku a kai den masha, ya, hendenan a a a vertale letterlijk en figuurlijk, ku a kai den masha mal tera. E aros ku web, ta tin hopi kos ku el a hasi ku no a kai bon. Bo a komprendé? Pero ami ta haña loke ku Pek nan ta hasi malu, mi ta haña ku nan ta muchu manera kos riba nan tenchi. Ta manera ku tin pariente su tras sintá ku rabia, asina un hende papia malu òf papia malu, kuestioná algu den e gabinete, nan ta ranka bin afó. Anto mi ta bisa, no ta esei ta e mihó manera pa manehá. I kòrta bon no. Nos tur aki nan sa duna opinion, remarke. Ke mene tin ora mi yunan, mi kasá ta mi Facebook, kobe, kon mi por ora nan ta ataká mi tambe. Mi bisa nan, pero mi tambe ta kuestioná. Dus mi ta Sí. komo den polítiko tin ora. Sí. Nan ta den oposishon, nan ta splika bo kua kos tin ora ta así. Nan ta sinta den koalishon, ora bo reklamá, nan bisa, pero bo ta sa si, bo tin komo ataká mi, nan mi chèns. Sa no, brother. Bo tira fastball, curva, jab, uppercut, bo, bo ta den e wega di tira cur, bo tin, bo tambe te bay ricibi curva, jab, uppercut. Ante ora pa mi usa palabra cu nan ta usa, bo tin keda sportief, bo tin cu analisa, arma bo strategia. So e great di politica a bira hopi abou na Kòrsou sigur despues di dies dies dies. Sí, pero bo sa kiko mi ta haña tambe, Jurgen? Wak, na Kòrsou, kompará ku na Hulanda, nos ta drai hopi riba emoshon. Nos emoshon ta pone ku nos ta bira personal kontra otro. Ya, ke nos ta hou e kosnan gescheiden. Ta un diskushon nos tin riba nivel polítiko, pero personalmente nos no ta enemigo. Pero na Kòrsou, nos ta pone kosnan den, den, den tal ekstremo ku asta nos sosiedat ta wòrdu verdeeld dor di e diskushonnan ei. Kos ku mi tin un hekel kuné, pasobra no tin motibu pa nos mester bira enemigu komo sosiedat. Bo mira e koi riba Facebook, awor aki bo tin ku wak masha bon ki bo ta skibi. Pasobra ami ta fanátiko mi ta yama nan. Pasobra ongeacht ki bo bisa ku ta di nan partido, nan por a mata hende mes, nan ta sali defendé. Anto mi ta bisa no ta bon. Pero atrobe no, e divishon Ta politiconan creé pasobra politiconan tin ganashi cune. Mi ta bay bisa boso un cos, henter e problema aki di nos, e division grandi, segun ami a start fi 2005, 2003, cu henter e asunto di si cu no, slotverklaring, autonomo Bonaire, ta un desaster tambe. Pasobra ami a papia cu politiconan cu ta bisa bo, personalmente, dentro di Eilandstraat, dentro di slotverklaring, slotverklaring ta bon. Entonces nos no sinti nada otro. Pero, wak ta bisa mi, ku mi propaganda e koi, Jurgen, ante ora te partido nan ta negosha so di bai elekshon. Dus mi tin bai kontra ali. Dus bewust, mi ta evita menshona nomber di politikonan, pero bewust. E no, no sa bli, bo menshona tu nomber duma. No, a kambia kontra. Den un di nan mes tabata mi amigo ku mi ta gosa su 10 minuutnan sin fin, ta Nelson Piar. El a manda komendado hoy. Bon, Aldebert Royer a bai eens, pero Pierre ta sa bon bon ku ta tin otro, pero el a bisa mi flat. Mi kampaña ruta aki, so nan bai ku tres kabes despues. Ate aki, ate aki. Ate a manda kuminda bo aki. Hey, mi brother! Hey, bo por bai yama bo trouwens. Nami, nami bo number. Laga Javier nami bo number. Ta manda un beki, papo. Ta manda un beki. Sí, no, dus e tabata un di nan. Anto, bayendo bek, nivel di politica y con bo ta, con bo ta dis, duna disertacion. Papiando di Nelson Pierre. Mi tabata cu Oscar Castillo na ki poco di y nos tabata, e tabata conta mi, e di bisa mi, wak, e problema ta bira dje alte cu e nivel a baha. Anto e di bisa mi, dia 90 nan ta na politica, e problema tabata menos pero e nivel tabata mas halto. Anto ora bo wak fu Eilandstraat, mi cu e manda un Nelson Pierre. Ora Nelson Pierre Su ora di papia yega, mi ta bisa bo. E diputado mes ku sa ke ta en sla, suma diferente di nan a a admití e koi. Nan sa ku nan ta ben sla, pero nan ta bisinta den sala pasobra e manera ku Pierre su su betoog ta bin, bo ka riba e palabra, su betoog ta bin, e manera ku e tin kada e nivel, nan ta sinti ku gusto, ku smak. Tuma nan kos. Tuma nan kos, pero ta esei ta eigenlijk parlamento ku ta parlei, ku ta debatí, ku einan sra. I e kos ta para bira un trup despues di dies dies dies. Pasobra antes tòg bo ta tin, mi ta ku Anthony Godett ku su sistema, Tambe. Remco Gomez ku nan sistema, bo ta ña bo ku Glenn Sulbaran, Pero wara, wara, mi PDB, etcetera. a menshoná Bo a menciona un periodo hopi importante. Slotverklaring. Ami tabata na Hulanda 2006, ora cu akinan na Den Haag, Emily tabata tei cu henter un trupa di Eilandsraad lid. E tempo ei Armin Conquet, Eugène Cleopa, um, Erwin Mackay, um, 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 henter un grupo di Eilandsraad ka bin e tempo ei. Mi tabata idenan pa Radio Hoyer, anto e tempo ei tabata Antillian TV di Richinel Brito, tambe mi a trape. Hunto cu Favel Maduro. Okay. Ruman, ami a mira e manistanan ei no, sintá of pará ku kelki na haltu, ami ta pará banda e speaker ku mi voice recorder pa graba pa hoyer, m'a tende un di nan ta bisa e otro, kelki na haltu den un man keshi den otro man, manistanan abri orea paso un ta mi a bis'é mi ta keda bis'é. Bon, pero ta ki nos ta brinda p'e, ki nan a firma? Mijn God. Asina ei. Es mas, no lubida ku meneer Makaya a bai publisidat konta kon bon, kon kontente ta, yega na aeropuerto Charles Cooper a bira e mesora bis'é ku absolutamente ku no, no ta aseptá e kos aki. Ta asina nos ta manehá e pais ei. Anto wak, Un kos na siña mi ku emoshon, un tio di mi a siña mi, un tio ku a yega staf na alto di Shell, ku Shell, imaginá bo unda Kòrsou ta ta. Ta p'esei hopi hende a a aserká mi despues ku mi a duna mi programa djaluna, mi sa ku boso por a wak, mi di ku nan ban ku e setenta aña di outonomia unda nos ta ta, unda nos ta kabando. Imaginá bo, Shell, Inglatera, ta tin issues ku proyekto. Se tembe ta aña ochenta, bo ta tin Ira, Noord Irland, Scotland, enter un tròbel. Nan mester a buska un hende ku por mengel den tur e kultura. Nan manda mi tio. Fui Kòrsou. Anto mi tio bisa mi, loke yu Kòrsou tin komprondé, nos di sanger kayente, ku emoshon ta un arma. Promé sa ki ora bo ta us'é. Sí. E di, Ama trapa Canadesnan hopi aña, Norte Amerika hopi aña, i nan a forma mi den e koper. E nan a siña ku bo ta pasa tur e kaminda rashonal, anto kaminda ku bo ta tin èks riba nan, e Noorderling, ku ta Europa òf Norte Amerika, no tin e emoties manera nos, anto e nan bo tin ki emoshon den. E di, no kontrali, nos ta drenta with guns blazing, tira puntra ke a pasa despues. Wow. A tu ehempel aki. Pasobra ora nos a kabi tira, nos a bin splika. Juist. Simple as that. Anto, ku tur respet pa tur hende su konosementu, shonnan kòrda bon, e programa aki no ta pa ataká ningun hende ku a disidí hasi e trabou aki. Kada ken riba nan trabou, kada ken ta gana nan pan na nan sistema. Anto, si MFK ta haña ku esaki ta e manera ku nan prome minister tin ku profilá, Thumbs up, dal bai, sigui bai. Pero um, bueno, mester mira e backlash. Ta p'esei hulandesnan tin un dicho ta bisa, corregí mi ku mi tin un tiki robes, kon ta bisa? De soep moet niet zo heet gegeten worden als hij geserveerd wordt. Kijk, no come pepper sopi caliente maar ta serví. Digest. Laga e mozo ba analisa ki mi ke hasi, ki mi ke logra, ki ta mi meta. Anto eri mi aden. Awor, bo no ta kere ku e tipo di kosnan aki Mesun kos ku e oumento di sinku medewerker bai shete, loke mi a skibi awe. E kosnan ki ta stroba gobernashon di pais paso nos ta pará dos tres dia kaba na sinku pa shete nos a bin para awor aki na un buriku anto kiko a pasa ku e biahe ku primer minister a kaba di hasi òf ta hasiendo sorry awor aki. Es mas. Tantu e komo tantu e komo tur minister mas tambe afó pero ya parlamento no sa pero by now parlamento ta esaki nan Kiko kiko a para kiko nan a saka for dje biahe aki? I mi ta bisa boso un kos, mi preokupashon, atrobe, no opstante ken ta sintá, si no ta e punto, ta mas gran, ta hopi grandi paso mundu no. Mi ta bai bèk un tiki pa tur hende ku duna mi kontribushon di historia. Kòrsou su boom, manera nos tur tres a lanta den den e e e e laga nos bisa aña ochenta, setenta, ochenta, e bonansa ta bin paso Kòrsou a genera e rikesa so Kòrsou tabata un balor agregá na mundu. Ki mi ta mester esei? Si tin refineria, Segunda Guerra Mundial, sektor finansiero, dus bo ta tin un added value. Nos edukashon te ku aña ochenta, nobenta, tabata riba un nivel ku nos por a tin kontribushon na mundu. Awor aki Kòrsou no tin mashá di kontribuí. Anto mi problema ta ku ora mi tende polítikonan papia ku prioridat di klas skur, awo Ke bai bin ku reunion pa si fever un sport legitimo anto bai guys I understand that pero in the meantime mi pais mi human capital mi desaroyo di mi hendenan ta cuarenta aña atras si no y loke mi tin awoki mi tin tur hende komo hende ku ta den parti di gerencial y maneho loke nos ta produci den banki skol mensen No ta fet pa e ret merkado laboral ni reino, ni lokal, di niun manera. Dus nos falta mil di mil kos, anto mi ta mira un parlamento ku ami ta ferwagt ku a yega e momento awor, si lo men politika, a yega e momento awor si parlamento sa yama reunion tene ki pa stimula ekonomia, kon nos ta bai hasi ku e lei laboral? Pasobra hopi hende ta keda november. Jurgen, pari na un ratu, pari na un ratu, paso, ma shora mi koba ta hinka, ma mi bula den un ratu. Paso poko tempo ne, mi tin un kolega, uh, abogado, ku ta traha den nos departamento di trabou, kasá ku muchu antiano, e ta sigui tur kos den Kòrsou a pie de la letra. Anto el a tende di dekolonisashon. Ai, sosé. Anto e di ku mi, um, no ra mi ta puntra bo, um, ta reunion e kiko nan ke bai organisá e kasá ta bisé. E ta bisa bon, pero konta kiko ta bosan status? Jurgen, kiko ta status di pais Kòrsou? Nos ta promé promé ku bosan kontestá, laga mi duna un notisia di último ora. Un rato asina aki ámtenarnan warda bosan kulpa. Shonan, gobièrnu di Kòrsou tin problema pa paga salario. Tardansa den pago di salario. No, por ta. Por ta seis luna di plaka amo tin wardá. Esaki ta un komunikado interno ku nos a risibí den nos inbox awor aki, kayente kayente, pa motibu di introdukshon di un sistema nobo na nos bankonan a surgi un problema tékniko ku a pone ku no ta tur salario a pasa riba kuenta awe 21 di yanüari. Amtenar ta kobra dia 21, ya nos sa. Gobièrnu di Kòrsou a antisipá riba posibel situashon ku por a surgi durante di implementashon di un sistema nobo, p'esei nos a hala e dia di pago ku un dia adelantá, esa dia 20. Oh, ok, nan a kobra kaba. Oh. Apesar di esaki a surgi tardansa den algun pago, nos ta pidi boso indulgensia ku e situashon. Huntu ku nos ban, huntu ku bankonan nos ta trahando duru pa yega na e solushon mas pronto posibel. Esaki a kaba di sali awor aki for di kushina di Forti, ke men nos ta komuniké ku bo Mes ora ambtenaarnan pasenshi, pasobra esun ku no a kobra ainda, e ta bai bini, anto e preta ku mas informashon aki for di awo tardi na e mi nèt ora no bai sosega un ratu, un hende ku mester kobra su penshun di ku mi penshun a keda sin bini paso nan a bai kambia e sistema outomatisá di di pagamentu, anto esei a jam e kos. Ke men di pasenshi sonan, pasenshi. Mi no ke bisa aki nan, si nan tabata aki nan, lo mi a bisa mi ta manda un teki pa hende, laga hende manda un ko pa mi. Mi no sa na Kòrsou komo esnan ta hasié, pero ke men si bo tin e ámtenar ku debe bo den bo negoshi, pasenshi no por pasa paga bo awe ainda. Sí, sí. No, pero mi ta bisa bo si ora mi a mira e komunikado, mi a spanta un tiki, pasobra den tur e konan ku ta pasa, Ora bo koki ta un escalatie model ku e pago yega laat of yega bo sa ku e koki ta bira na Kòrsou si. Plaga bo si pa bani plaka si. E ta paga na un dia despues bo ta tende bo bieu bo nobo esun ku ta bai bin tambe serka. Si, si, bani plaka. Si. Wak. Kolonia, segun ami, nos no ta. Segun mi foi 19, no. 54. Eigenlijk 52. 2 di juli 1952 ta promé bia ku Eilandsraad di Kòrsou a reuní huntu. A reuní, si. Esei ta buta ku eigenlijk na e momentu ei e gobièrnu kolonial a pasa pa historia. Pa historia. Anto hende ta komprondé tambe dikon dia di bandera ta 2 di juli. Ta pasobra ta e promé reunion di Eilandsraad ta di. Oké, dje 5 di desèmber 54 Koningin Wilhelmina a rektifiká tur esei. For di e momentu ei eigenlijk Bo no ta un kolonia dikon bo tin bo mes gobièrnu, ta bo ta determiná ki bo ta hasi o laga di hasi. De paso, ta p'esei mes hopi kos no tin mas. Pasobra nan e sa, nan por habri ku no. Ku nos ta sèt kolonia ku Hulanda a disidí, mi ta kere ALM ta na bida òf tenminste nan bin ku otro nko, nos lo ta kategoria un masha dia, henter e buchin di hospital aki òf kiko ku ta, lo no lo bai asina, kòrt nan lo ruim op, drech'é, squeeze, whatever nan lo hasi. Dus, Ta netamente e echo ku nos no ta kolonia, ku nos tin outodeterminashon, ku nos tin nos mes gobièrnu. Es mas, enseñansa tambe nan a overhaul, overrule, Overrule. Vooral e pilanan, pasobra nan sa ku un pais desaroyá, importante ta pa bo tin bo enseñansa riba nivou, nos a make mei to. Nos tur un bai bon skol, ku ta Mavo, Havo, ETO, BBO, Huishoudschool, LTS, tur tabata top gun. Awoki niun no ta. E mute hopi stret. Awoki enseñansa na Kòrsou, meneer Nelson Bertha bisa, ta mei mei di mitar di absolutamente niun kaminda. E neta. Mi quote Nelson Pierre un rato. Dus, kolonia nos no ta awor. Esaki ta komo mi no ta esaki trobe nivel di politica, politico, partidonan, coach bosnan hendenan, laga nan lesa un tiki Machiavelli, laga nan compronde un tiki constitucion americana, laga nan compronde con e sistema tin ka den otro y kico bo tin cu bo tin cu ateri na dje. Nos a cay den covid, right? Gabinetenan di tur e islanan, inclusief Rhuggenaath, TMP, Wever, etc. A bai Hulanda pa busca sosten. Bai bin, bai bin, Hulanda manda di todo. Ora bon, nos na Kòrsou ta di booster i bakuna ku crème de la crème tur bakuna ku tin riba e planeta aki. Claro. Pfizer, sigur. Ku Moderna. Promé, holandes europeonan mes tin di nan ta bataya ku Janssen, ku kiko, ku kos. Sigur, sigur, hermano. Nos taña ventilator, a manda profesionalnan. Esaki mi ke bisa, ker a buta CMC. Flata nos a kometé tambe. Kla pa tuma tur pashènt di Dutch Caribbean, e minister di tempu no kier hasié, tambe lo baha e preshon di tur e islanan, Kòrsou lo haña un ingreso grandi, CMC tambe, bo sa, CIOS lo por a paga su debenan bieu, pero oke. Nos haña tur e konai, nos haña sèn, nos haña kachi sosten, a sòru pa paga nou, etcetera. Ta bin despues gobierno di Hulanda ta cambia di Kòrsou ta cambia, bo ta ña bo ku ta bin un staatssecretaris. Tremendo zet e señora a hasi. Dus e señora ta bini open na papiamentu, na tur idiomanan. Dis despues Parlamento di Kòrsou firmá dor di tres parlamentario, señor Calmes, mi ta kere señor Calmes tin un bai hasi un Un check-up. Un, serio, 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 serio. Psicoanálisis, something. Bo tin señor Calmes, bo tin señor uh, Martinez, antes un a sorprende mi ta señor Doran. So Doran, dus ento como, of mi ta comprende, Doran ta parti di e coalición integral. Bon por laga Bin ku reunion di dekolonisashon, despues di tur e konai ku bo a keda kla ku nan den Reino, anto e staatssecretaris nobo bin ku man abrí, ban papia, pa mi komo san tegemoet, etc. Anto abo ta Ta sali pa riba un banda. Dus bo ta kohe bo prome minister, so ke reunion lo a sigui, señor Pisas lo den basta un spagaat. Bo prome minister awo ku ta bezig ku Hulanda pa fortifiká laso pa wak kon ta bay hasi, tin ku bay kontestá kos di dekolonisashon. Awo ku bo konosé politik Den Haag bon i e prome minister ku tin na Den Haag awoki atrobe. Hombre, para ke tu? Dekolonisatie ta bira un prek p'e. Manera ma bon esei? E koi. Dus bo fuera pa kuminsá ke koi, wak sua liga. Se Marta yega su kru okupá di gai sua liga i gana ku bo ta yen tròbel. E transh ku se Marta no haña tabata doce koi, de paso. So nan demostrá bo who is boss. Ah, bo ke dekolonisá? Ora bo dekolonisa, bo bai Nashon Uní. Nashon Uní ta puntra bo, anto ki ta e issue eigenlijk? Kua bai bo? Si, bo ta tin awa, el a yuda bo ku awa, si, el a yuda bo ku, el a yuda bo ku kuminda, si. Anto, kiko bo ke awor? Bo por manda, ki bo ke mi hasi? Esaki ta otro ku Nashon Uní, no? Ta e e paisnan pudiente ta parti di dje tòg. Dus, niun pais, laat mi konta boso un kos. Ban bisa bo ta sosten den region. Region ta bisa bo ke ta bon. Bai pleita ku Hulanda ku ta parti di Union Europeo, ami tin ku export mi Caricom ku mi vooral ku mi kiko of e paisnan grandi mes ta invest investment den e paises, nos tin ku leu mai krea tròbel pa nos pueblo, no ta pa e politikonan tròbel ta bin, ta pa nos e tròbel ta bin, leu mai krea tròbel di konan ku nos no ta. Kende nos ta parti di Reino, Hulanda tin naturalmente cierto zeggenschap riba cu ta logico, nan tin mas tanto hende, diesshete miyon, nan ta paga nos recibonan, e ta sona duro no? Con bo ta kita autónomo pa ver? Even, even tussendoor. Mi ke bo splica pa nos, pa nos siguidornan, kiko in feite tabata e rode draad di e tres parlamentarionan ku e dekolonisacion. Kiko nan ke logra kuné? Ami no sa, úniko ku nan ta logra ta tròbel. Awor, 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 laga nos break inana pasobra mi ke bini riba e, riba e punto tambe si ku un parlamento tin derechi di yama reunion, anto si ta esei ta nan punto, so be it. Eens, pero meskos ku tur pais, Senate na Merka, Congress, Tweede Kamer, Eerste Kamer, tur parlamento tin e derechi di hasi tur kos. Pero parlamento tin wak e pais sin. Un ta trinchera politico of mi ke score. Ki bo ta duna ora ei e votadó di Rennox, por ehèmpel, a vota pa dekolonisashon, pasobra esaki tabata un punto den su kampaña. No, no. E hende ei e ta representá. Dus waar e votadó di Rennox a vota pa bira independiente? E votadó di Rennox a vota tendiendo Rennox den su kampaña bisa ku nos ta para pa dekolonisashon. Sí. Pero, Anto plus familia lo tambe di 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 Ah, no, sí, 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 sí. sí. No, Harry, na vota per Mileldo. E decolonización ta por den site. E decolonización. A mi mes bo puntra mi kina kame ku decolonización mi sa a mi no sa, na mi se explica paso te camina ku nos sa, nos no ta colonia, nos ta determina nos mes cosnan, nos a demostra así, nos a mata un airline, nos a mata un industria di aviacion, nos a traha debe, nos a hasi un pueblo, nos a badje bloei den politica, ku tin asesinato politico den nos, den nos, den nos, den nos historia ku ta un kos pa mi ke ta bai impactante, dramatico y Unda triste. kos a kuminsá? Abo ta kòrda unda kos segun ami unda nos a yega na e nos a krusa liña anto anto Nelson hap di orea. Bo ta kòrda ta unda nos a kuminsá krusamente liña ku agreshon den polítika? Bo ta kòrda den Eilandsraad un wanta sepá a kai un bia? Pero Awor, awor, warda, laga nos break nan, Jonan. Ban, ban un break un rato asina aki pa nos bebe tiki awa, anto un bes ku nos ta bini bek. 24, 25 i 26 di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin Wowo den nan kushina. Nan ke rinka mi den nan sòpi i m'a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia malversá fondo públiko. Porque sa kiko ta pasa den kushina tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan, aliadonan di gobernashon? Awèl, Ata kos, 24, 25 i 26 di yanüari, kushina di polítikonan for di dékadanan 70 bin ariba lo por realisá ta kuantu bandido di kòl ku dashi ta kana rònt awor nan a kuminsá ta un gasta pastor. No pèrdè 24, 25 i 26 di yanüari Tras di kortina, e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí. Ta wega, bo Hopi gusta disque, né? Adi, hopi. Ah, bo ta wega. No, pero ban sigui, ban sigui na nacional dia 24 25, maar nes pode atendele. Nelson ta bai tin tras di cortina se nos aki nan de entrevista ku Nelson, mi ke pa bota skerpi tras di cortina paso. Tras di cortina, ta tras di cortina, para bon, no tin un cortina mei mei di cortina ke muraya. Bo mester ta e tras realmente mi explica nos, ke men keda pendiente. Wak bo tambe join Nelson den su programa nan próximamente aki riba entrevista ku Dekolonisacion. Mitad dje pueblo no a vota na 2000, ke koe ta? 2005 ta tin e referendum. E referendum, si. Mitar di dje a vota no pa keda den lokual ku nos ta awor aki of no pa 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 no, mi ta yama mitar a vota pa bai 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 um autonomia. No, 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 dos No, no, ese ta sí ku no. Sí ku no. Sí ku Pero no, sorry. autonomia, parti reino, 25% di poblacion a vota. Sí, awor despues di esei ka bin referendum di sinku, sí ku no ei. Mitar a vota kontra. Ke me e mitar ei, Renox, GB, Low, mi sa ken mas den parlamento, tin derecho di representa nan tambe. Sí, pero bo ta puru hasi un aña bo dos kos den otro. Ta tin e sí ku no ta slotverklaring. Pero e elekshon, i bo ta ripará tambe den elekshon, gran mayoria a vota sí pa un laso ku Reino un manera u otro, ku tabata ta Antias, outónomo òf provinsia. Sí. Ami ta kere, i mirando tambe kon e konektividat di bosan kontribushon meta, ta kinan nos tin ku bai. Bosan plataforma tambe ta un ehemplo kon nos tin ku traha huntu. Ja, diaspora, diaspora. Diaspora, right? Entre, ora mi bai Hulanda, mi bai, ora mi bai Hulanda, mi bisa, oh, bo, kuantu oportunidat tin? Mi digo tin na Amsterdam, mi famia nan, bo bisa, kuantu oportunidat tin? Anto nan ke, paso mi tin supply, relashonnan i nan, nan ke hopi bia. Pero aki nan nos nos trouble ta bin sinta anto gran parti door di compleho. Pero oké, dus nos mitar a vota kon esaki verklaring, so a splika nan ku makamba ku makamba tin kasa ku tur e verhaal nan a splika nan. Pero ora elekshon si, nan ta bai independiente, so nan no ta, ze zijn wel goed, maar niet gek. Of helemaal. Nee gek, jongen. Bo kontra mi awor aki, despues di 12 aña, of 11 y pico, Sí. Den e katastrofe, tragedia, debakel, desaster ku yama dies dies dies, Kòrsou Outónomo den Reino, gran mayoria ta e vota pa integrashon òf un otro ngó. Mi no ta kere, pasobra ora bo hopi hende bai Hulanda, mi ke bai Hulanda, mi ke bai makamba mi manda kinan, no, ora mi topa nan spera, kon ta? Bon, bo ta kinan? Ora bo sa, ora mi bai, si no fe ki dia, un aña kaba. Anto mi bisa, pero bo a bisa mi na grandi, bo ke bai makamba mi manda, bo ke kiko, pero ata bo aki. Ata bo aki ta adherí na tur regla, na tur belasting, na tur whatever ku bo san tin ku paga. Para nèchi den, para nèchi den tur lus kòrá, a sori bira bèrdè bo ke Rei, ya meneer, ya mevrouw, kiko kiko, aki nan ta tin den banda, ya yuda mi no, nos ta bon. Dus Amo. Awor, awor wak e reakshon aki, wak e reakshon aki. Amo. Boso ta haña ku lo tabata bon idea pa vota pa komun e ora ei of pa bira parti di Hulanda? Esei einan, einan e komishon aki lo bai e ora ei paso si bèrdat e pueblo aki ta ke e koi, nan ta tin opshon di elekshon ei. Sí, no, pero atrobe, partidonan ku haña nan den triki-traka promé ku elekshon debido ta bo kousa. Komun internamente ñe ku yen bai No, ben. tur partido tin triki-traka den, mi ke men di. No, pero kòrda bo no. No, pero nan ben, nan ben de bon, nan ben. Wak, nan No, ta tin un plus bon e ta club. un tiki ongelukkig pa di ekspreshon. E koi spiral, e koi ki. Ama komo de bo kontrol, mi ta eens ku ne trouwens tambe, na sierto manera, pa bo kontrola birth control pa evita un mucha. No, ta pa bo bende spiral, koi ken, pa abo ta pa bo bende spiral, p'esei bo ke di. No, no, no big, no big, e koi paso, mi si ta pa dje, spiral bo ke bende. No, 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 mi ta komprondé e ponensia su tras, ke men di bo tin mucha Sí, sí, dje sí. otro aña, e no a kaba nada, e ta den un situashon Bo sa na cas un kobo, un problema de trama yu, bo sa te bira un drama. Dus, eh, Sí, anders, mi ya, sí. mi mama. Abo Jurgen, Jurgen, laga nos word ora. Bo ta kere pa for di e kring di Hulanda, um, autónomo den Reino, bo ta kere pa for di e kring ei, nos tin algun posibilidat pa para riba nos mes, nos no tin materia prima, nos pilarnan di ekonomia a vanish. No. Eigenlijk, no, wak, bo tin wak den contexto di era. P'esei hopi bia mi ta discuti, anto un dje partidonan ku tin hopi dje den dje, na bai menshona man. Pa di die harders, wa e koe ta añanan 60 mes. Bo sa toch cartridge? San todo di famia ku au tata of tio ku auto americano grandi. Bo laga cartridge sine grandi sigur no? Biu grandi. Independencia e kon ta mane cartridge. No ta destijds mas. Ku CD rom mes, CD no ta destijds mas. Awor ki ta Spotify, MP3. Dus wak Hulanda, wak Europa ku san ta biba den dje. Europa ta un kontinente di gueranan di dekadanan. Gueranan ku hopi a mata otro. E ta laatste guera di Segunda Guera Mundial. Alemania a start guera dos bia. Ken ta e lider di demokrasia di Europa hopi? Alemania. Alemania. Alemania, sigur. Inglaterra ta alefó. Bo, te ku promé ku Trump ta presidente tata Merkel tabata the beacon of of democracy na mundu. Pero e paisnan, bo sa kiko ta fácil pa e paisnan integrá sierto kos di nan pa forma un. Union Europeo bin despues di Guera Mundial, nan a bisa guys, nos no por sigui asina ki kende lider polítikonan a kon ta bisa give in di nan mes bisa tende nos tin ku pa bienestar pa e poblashon evita guera, ta mas resiliente economicamente, ora lugar ta reuniá ta Merca ta tin upper hand pa hopi aña, Marshall Plan, ki nan hasi? Nan, Hulanda mester forma Benelux, en todo caso bo tin un Europese Unie awor, ke ta facil? No, wak un boki, Kòrsou ta bisa, nos mes ta isé, ami ta komprende un di minister di finansa saka e koi, en todo caso, Hulanda ku tin un economia resiliente, ku ta drei bon, ku a sali plus den henter e post economy di covid, a bai hasi uso di e crisis recovery plan economico di Union Europeo. Slim, eh? No, awor nos ta koba wil, nos ke koho, nos mester sèn, nos ta kiko, tene ki, masha fásil pa mi bisa mi tin sèn, Henry. Ora mi kere sin paga tur mi verplichtingennan. Mi ta paga mi trahadónan, mi ta paga lus, mi ta paga awa, mi ta paga no leverancier, mi ta paga nada, awor ta asina nos ta mester maneha. No ta bai. Awor, awor, ki dia ta sali un hende pa cuestiona e cos aki directamente n'e minister? Paso, si bo mira bon, e kos aki fi dia minister a bisa ku tin seis luna di fondo no, minister den avion de Suez. Sí, tampoco mai kos mas frapanta. Bai perde. Den parlamento UN ta yamando pa bisa, segun mi tin, abo bo bo por laga, bo por laga por ta check, laga na wak na televishon, si nan bo buske mas mas eksakto. Segun mi tin alrededor di ocho pa nuebe reunion ku parlamento a pidi ku minister di Finansias. Bo ta imagina bo? Anto, remarkabel, aki nan ta ora bo cuestiona, nan ta bisa bo si, pero di como ta si moeilijk, pero ora nan ta den oposicion tambe, ta bota presion bisa kier minister No, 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 no ta asina cos tanto, abo tambe ta parti di dje, ora bo ta cuestiona, bo ta stempel gay na mane ami cu mi ta cuestiona tur cu ta MFK mi ta ta, bo ta corda como bo ta stempel mi ta MFK mi ta ta? Abo ta bisa, bo ta bisa mi dali pais mi ta MFK. Awor di ku mi ta suta MFK, banda banda bo ta bisa mi nada. Bo ta parti dje kos i busta No, no, no. Mi ta kere Henry aclará bo ku bo bira imparcial awor. Danki Henry, bo aclará bo. No, no, nos ta cuestioná tur hende, sí, sí. No, no, no. Honestly, bo ta cuestioná tur hende. Bo ta papia, bo, Jean ta teki nan, Walro, bo Ami, ami al final, no, de 20 y pico años mi den media aquí, no, seis, no, siete luna ma come di política. Pa mi suerte, Hensi su mana kai sintá di waya di a muraya di SVB. Na siete luna mi tabata medewerker den mi bida. Anto tabata siete luna ku mi a siña masha hopi mes. Ku e eksperensia ei mi ta gradisí Edward Bram ku mi por a logra ñele, pero te eksperensia ei a pone mi pensa tambe awor di aki bisa ku ami ku politika mas no. Trouwens, Edward Bram ta mi invitá djaluna, pero pa nos bin bek, wak, bo tin momento di politika, politikeria, i nan mi ta haña falta den nos parlamento. Dado momento, anto si bo ta mira tambe na e paisnan manera Hulanda ku Merka, pa primer lugar e senadornan tin hopi edat na Merka. Dikon? Pasobra bo ta madurá. Kere mi, Javier konosé mi un par di aña, manera mi ta pensa awoki, mi no ta ta pensa tempu mi ta ta kore kampaña pa slotverklaring, pa pasobra mi a kore kampaña pa konai, pa pa kiko. Bo puntra mi awoki, es mas, lo mi a skohe pa keda den Antias i no bai Outónomo den Reino, de paso, ku mi no lo a skohe pa bira provinsia, de paso tambe. Um, pero, dus bo tin ku madura awor. Nos staten, mi ta haña, no ta realisá den ki fase nan ta di nan mandato. No ta den e fase di kore kampaña. Mi ta kòrda dia gobièrnu a sinta, pa lunes mi di ku nan rumannan elekshon a kaba. Boso por ke ta kore kampaña? Ke tu bai, ke tu bai. Mi sa ku ta mi ta tin e sintimento ei, pero mi bisa un par di hende nan so mi konseho pende, mi tin hopi amigu den MFK tambe, ku otro nashonal, ku otro partido. Mira, rumannan, elekshon a kaba rumannan. Si ta unu. Dos, e parlamentario mester realisa ku awor no ta e momento pa politikeria. Mester sinta wak e kosnan serio. Pasobra, djesun aña outónomo den Reino pa henter parlamento skucha, nos a bira e pais di mas pober den Reino, rumannan. Si. Den e region. Curaçao ta heden. Ora bon, Curaçao ta hoor heden. Ku Shell, ku ALM, ku Kiko, ku Kiko, ku Ku tur e offshore. Ku Spitzer en Furman e mihó juwelier den Reino Hulandes. Ja. A para bira e pais mas pober, e enseñansa mas malu. Konan ku kosnan ku ami bayendo middelbare school, no mi por a imaginá mi mes ku nos lo yega akinan. Ke meni konan ku nos tabata bai wak den region, bai vakansi Venezuela, San Domingo, etcetera, bisa wak un kos di nan, nos tene akinan mensen na Kòrsou. Pero Jurgen, bo ta kere ku nos tin un problema den nos struktura, pasobra nos tin, nos ta vota pa pa parlamento. Nos bisa parlamento tin un un tarea spesífiko di no manda dirèkt pa gobièrnu, pero kontrolá gobièrnu, pero ta nan tin e touwtjes den handen, so in feite ta nan ta wòrdu eskohé. Pero nos ta mira último añanan sigur, fe 2010 bin ariba, nos a mira un turnaround den den e maneho. Bo ta mira ku gobièrnu ta hasi tur kos, anto parlamento ta loop achter gewoon, nan ta sluit nan mes aan riba tur loke gobièrnu hasi. Masha poko bo ta mira meskos na Hulanda aki ku bo ta mira koalishon òf oposishon bini huntu i bati gobièrnu bisa tene kos ku bo ta hasiendo no ta bon. Imposible kos ta na Kòrsou. Si bo hasié bo ta haña nan ta bira loko, nan ta bisa un por. Ami di bisa hopi bia foi dia ma bin bek for di Hulanda ku eindelijk un parlamentario di un frakshon of ku ta sostené gobièrnu vota kontra, no nesesariamente gobièrnu tin un kai. No. No. Right? Anto un parlamentario di oposishon haña e kos ta bon, kòrda bon, i vota asina e kos tin ku bai, pero atrobe e ta bisa nan ferfelu, esaki no ke menu hende personal. E parlamentario mester por lesa stuk si no. E tin ku den materia si no. Awor pa mi ta hopi honesto mes. Ami ta para pa dominio di komunikashon manera nos tres ta lanta kuné na tiro den tur kuater idioma. No bin papia ku mi ku hende papiamentu ku ki usa. Mi ta bisa flat den mi bes un hende bin solisitá su papiamentu ta fantástiko mi sa bo thumbs up. Pero bo tin ku komuniká di idioma ekonómiko nan aki den nan. Hulandes, ingles, spañó. Esei nan ta malu, nos tin un problema. Sí. So siempre está, nos tin un problema. Que me Awor, awor, e parlamentario, anto mi ban ku e ehemplo un ratu, un Gilbert Doran ku a sali den inicio fel kontra di su mes, su mes gobierno. Bo ta kòrda ora el a lanta den parlamento bisa ku ta rekonosé um, MFK ka iba kampaña. Mester bisa a bati e, e kos, Sí. ko ta Juist, kiko a ora bati mes koho, juist. Un Edward Bram ku mi ke mene nan ta yam'é awor aki de stoutste jong in de klas den, den MFK. Pasobra ta tur banda, tur kos ku tin e ta sòru pa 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 kuestioná. Um, um, último aki, mi sa ke pasa Shell di Josepa tambe tabata a, a lanta manera bini tiki opstandig, manera awor aki den asuntu di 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 medewerker, pero Shell di su skibí semper bai Enta ni carne ni pisca, ke mester bo lesa loke loke ta comunica ei. No, pero mi ta kere bo palabra. Javier, abogado ta. Sí. Sí, pero Javier, em, em, e no ta carne ni pisca, pero e tu strategia ta usa masha bonita mes, e ta papia, enton tur e cos ta keda den e grijs gebied ei. Ke men bo no por kwe ku el a bisa si, ni bo No, por kwe wak, ku el un a bisa kos, no. Sheldry bijvoorbeeld, ta ta den sentido e ta comprende documentonan, abogado ta, Tremendo, e domina sigur. materia, mi ta kere e ta bewust, consciente di den kico e ta, dus e dificilmente wak pa bo cuestiona bo partido por semper, e pero e mester bay binnenskamers, amo a bay cu mi, mi a mira den fraccionnan di cu cu parlamentarionan ta contra di minister, anto vice minister cu bo bin ke coge den parlamento nos tur di vota tal, bo sa? Pero no a publicidad e ta bira un tiki bo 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 tin cuestion'é pero no mucho skerpi pasobra e ora ei. Ata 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 Elvin Gerard ta keda biba ke Dubai e gai ta den gloria awoki nos por bisa ki nos ke Elvin ta den gloria Na su manera nivel pero el a No no sali. wak Gerard atrobe no depende kiko ta wak Gerard e kono ta ovi manera e koe medewerker Gerard ta bisa mi ta kontra. Mi ta konta tòg ku bòl nan a notifiká mi, awor esaki ta e vraag. Ku nan keda e shetenan awor, ki ta pasa? Gerard ta bai ku su asiento, ke ta bai hasi? No, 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 bo ta wak mi men? Wak, mi ta komprendé e achterban, bo tin ku duna e sonido ku e achterban, bo sa ku bo achterban ta sostené sierto kos, pero ke pasa tòg? Awor, awor skucha un rato aki, ban skucha, ban skucha kos aki un rato, wak un rato. Tur e parlamentario ku nos a menshoná, leuk en aardig, het spelletje was leuk geweest, pero si bosan tabata bij de reunion in parlamento di presupuesto, esaki a bin dilanti. A kambia maneho di e kantidat di kabinetmedewerkers. Tin Tin kabinetmedewerkers kabinetmedewerkers ku ku ta ta kobra kobra komo komo adviseur. adviseur. Na ki tarifa e adviseur kabinetmedewerker ta wòrdu pagá? Ki ta efekto riba e begroting? Riba e pregunta aki mi tin e siguiente kontesta, Sí, el a bira shete kabinetmedewerkers pa kada minister. Tur kabinetmedewerkers ta kobra manera ya kaba tabata e kaso, a base di Algemene Regeling voor Medewerkers van Minister, kual ta geldig for di aña 2013. Adviseursnan ta kobra konforme e consultancytarief aprobá. Den e begroting, tur kabinetmedewerkers of adviseur a wòrdu inkluí konforme e vergoeding ku ta geldig for di aña 2013 òf e consultancytarief aprobá. E siguiente pregunta di Honorabel señora Awor, Pauletta awor mi ta puntra mi ta mes, ben página. ik dom of ben ik dom? Sí, pasobra esei tabata reunion di aña pasá. Augustus. Presupuesto aña aki. No, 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 augustus no, wara, wara, wara. No, begroting, no? December a pasa aki, augustus, 3 december 2021. 3 december zit Nan daar, a oké. pasa den raad. Dus mi tabata augustus, mi ta kòrda 20 kiko of djes kiko di augustus, nan a pasa den raad. Ke men for di augustus, seis luna despues ku ta december, bo minister ta bisa bo e kos aki den, den, den parlamento. Ainda bo ke bin bisa mi ku bo no tabata sa. Awel ta einan ta loke, pero no ta na Kòrsou, pero ta einan mi ke men ke nivel. Ban papia di dicho e ora ei, A otro perro con ese hueso. Korekto. Pasobra einan mi ta bai, pasobra e ora ku bo no ta sa, so bo a drumi den reunion. Juist. Juist. Òf bo no ta Juist. tei, òf mi sa ke a bai robes. Juist. Ke Pasobra me. einan mi ke men nivel mes. Wak, mundo ta birando kompliká den sentido ku dor di covid, hopi kos ta online, bo san ta na Hulanda, bo san sa kon nan ta kana riba un speed einanan, ke men di un mundo kuminsá bira peligroso, pasobra nos ta onderschat henter e problema ku Rusia, ku Ukraina, ku Venezuela, dos base militar ruso butando den kendi. Meskos ku Cuba tabata ta pa Rusia den aña 60, Venezuela tabata. Ku Cuban Missile Crisis ku John F. Kennedy, asina Venezuela ta birando. Anto kiko ta pasa? Awor ki ta Miami, awor ki ta Willemstad, Oranjestad ku Kralendijk. Kralendijk, si. Ta nos ta e e e kaminda. Anto mi ta sinti falta, en mi ke pa nos parlamentarionan komprondé no. Awor ki ta momento ku nos tin ku sinta huntu i bai forma e pais. Pasobra e pais nos a ruiné basta mens. Di aña 54 bin abou no, no ta tiki desaster nos a hasi. Anto dies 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 el a bai manera riba steroid. Rup. Pero ta tiki di nos a keda schaaf, chip, schaaf, schaaf. Anto dies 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 a manera kuminsá kòrta blòki grandi e pais ta gewoon ruiná. Anto ku nos no paga ketu ta rumbi Venezuela ku a kita. Anto no ta pa bisa pa bisa pa si interesante. Venezuela ta un pais ku mi konosé pasobra mi tin afinidat, famia etcetera venezolano ta. Ku bo mira un pais manera Venezuela, esun ku ta Kaba na afbrokkelen. Ta Venezuela, pero bon, nos moda, nos konan tabata di foco riba Venezuela. Ta tin tema so kuantu kurasoleño a tuma pasport venezolano un tempu, e pasport ta tin mas balor ku tur e konai, etcetera. Hopi di nos, mi famia nan mes tin dos pasport, ku ta venezolano, ku hulandes, ku tur e konai. E pais, bo ta bisa kon e pais por kaba na nada? E pais a kaba na nada. Literalmente kaba na nada. Loke mi ke bisa ta, no kere ke no por pasa kinan. I no kere pasobra bo ta den reino e no por pasa. Tin kos ta pasando ku bo ta bisa nos ta den reino ta kon e por pasa. Awor kon ki bo ta papiando djesei? Kon bo ta premira Señora van Huffelen, paso nos a hunga un strategia den e ultimo RMR, anto te sei ta berdad ku a tuma lugar, nos ta sa fin den momento i nan para ki ta bay tuma lugar tambe, ku nos a bay mei ku Aruba den momento ey, paso Aruba tabata den un clinch ku Hulanda, Sint Maarten ku Kòrsou a join defende of wanta e e RMR, anto al final. Aruba si a bai di akuerdo awor aki ku tur kos ku ta riba mesa. Pero esei atrobe ta Nos falta ta di wanta ketu bai. polítiko. Ki nos ta mira? Anto, no, anto ta tin un pensamentu mas. No, nos ta wanta e último RMR aki, laga Knops bai. Anto ora ku e e próksimo bin ku D66, bo mes ta kòrda Ank tur hende mas sosial, nos ta verwagt ku ta bin un hende mas sosial. Pechtold, Ank, tur hende nan aki. Awor, bo ta kere ku esei ta e koi ta bai yuda nos den momentonan aki? Wak, e approach por ta di D66, di señora Van Huffelen, lo ta mas simpátiko. E toon, e toon lo kambia sigur. No, ku ta militar, ku a bin un Rambo, ku te ta kiko, te ta parti voedselpakket, ta si kiko. Van Huffelen, señora Van Huffelen, mi ta bai discredit bo gobierno, ku eigenlijk Knops a bin hasi. Discredit bo gobierno. Pero, tur pais, mi ta bolbe ripiti, Tur pais di Singapur ku nos ta gosa di kiko ku tòna ku bolbe ku Hulanda ku nos ta biba den ka desaroyá bai dilanti ta pasobra e manehonan a keda basikamente Rode draad. Sigur sigur. Pasobra e desishonnan ta tuma awor ta hasi fout klaro Hulanda mes a ñe ku tur e aanslagen verder ke men tin bashamente awa tambe na gran eskala nan. Sigur sigur. Pero en general un e kono ta bon studiá. Bon analisá kon nos ta bai pende. No ta lubidá, e polítiko hulandes no ta vota su votador no ta aki. Ta na Hulanda den un sosiedat ku tambe bira hopi duru kontra estranhero dor di vluchtelingen, Antilliaanse problematiek. Nos hendenan tambe ta kousa, i mi ta te laatste nan, kousa ku hende ta spanta. Nos ta yega un kaminda nos ta papia hulandes bon, papia duru asi kiko, bo ta spanta hendenan. Bon, depende di ki stad bo ta, bo ta flip nan mata. Ke men di E sosiedat a bira duru. E votadó, e polítiko sa ku e sosiedat a bira duru. Dus pa e bende ku mi ta bin yuda Kòrsou, Aruba, etsetera. Nos di nos banda, antes esaki ta pa polítikonan komprondé. Maske bo no ta sintié òf bo ta sintié, no ta bai pa loke abo ta bai pa bienestar di totalidat. Nos mester mustra den kuadro di Reino Koninklijk Gezant. Ke esei ke men? Ku bo ta pro Reino, bo ta riba Dekolonisá, pleita, anda verwagt ku Van Huffelen. Ta bin ke esaki sèn den banda. Ta bai lòbi pa abo haña bo zin. E no ta klòp, tòg e no ta bai. Nos mester komprendé ku bo tin ku retreat for a better position. Mi ta bai bèk di historia. Hapon. Merka basha dos atoombòm, Hiroshima, Nagasaki. Right? Hapon ta un pais, un isla, un pais stablesé ku samurai, ku kiko den nan, ku tin nan kultura. Ki nan a hasi? Nan a entra den better possession, Merka drenta, nan a usa e plaka di rebuild di Merka, disiplina, siña. Pa aña 70 kaba Hapon ta domina, i tem China ki ta konta, ta domina manufacturing na mundu, Sony, Casio, Toyota, miño autonan ta hapones. Hapones ta auto barata. Honda, Subaru, Toyota, Nissan. Entonces loke mi ke menta, nos tin ku siña no, ku bo tin ku retreat, bo mester un plan retreat, guli bo whatever, psicosis, o ki ta pasa na Kòrsou? Kompleho di inferioridat, pèrdement di kara, idiotes di pèrdè kara, ora un kos ta rubes, pero mi ta pèrdè kara, ke mi ta keda ku ne rubes tòg, wak enseñansa? Nos no evaluá enseñansa nunka, nos a implementá enseñansa pa loko, nos a Mess it up total y completo pa awor aki e ta a thousand miles to nowhere. Pero, pero e minister cu a drenta nobo di enseñansa, si, e minister bisa, lagi, kita koki pa nan no tende cu ta diciendo ta llamando Jurgen awor aki bisa ke tin ku papia. Mas allá bo mai nan tende ke Eugène ta bisa bo tin ku papia. Ah, no, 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 que sei, que sei, que sei. E minister di enseñansa a drenta bisa ke ta hasi un nulmeting. Realmente nos ta tin mester di un nulmeting di enseñansa, pasobra segun mi nos tin mester mas ku nulmeting awoki, tòg? Si bo ya. Ama kere, mi ta kita bo pala ama kere, wak den manera ku nos ta hasi, nos bisa organisasi, investigá, wak ami a pensa promé ku bo hasi nulmente lo bo hasi un SWOT analise pa bo sa kiko bo tin, unda bo bai, kita bo forsa. Osea e nulmente aki ta bai dura kasi un aña. Si ku mi nulmente ta bai te na novèmber. Pa mi no sa ku e e nulmeting kinan ke men ke nulmeting ku ta un soort eigenlijk no mi no sa ta kuantu mas tin ku analisa pasobra nos tur sa ku e rumbo di enseñansa Kaminda kalidat ta, opleidingsschool, we all know that. Ke men di by now mas ku dies aña ku nos no sa ta unda tin ku haña hasi e kambionan pa bo tin quick wins kòrtiku pa bo bai kambia e maneho na su totalidat ku nos no sa kòke by now awor aki anto di si mi no sa mas paso Pero Jurgen, Jurgen, wara mi Javier, un kos simpel, nos nos enseñansa ta basá riba hopi mucha ku ta bin terminá bayendo bai studia afó. sea na Merka of den regio of Hulanda. Anto último añanan so nos ku a studia mas den pasado, mira ami mi papiamento mi por skibié bon. Pasobra mi siña papiamento pa skibié. Mi ta skibié a base di mi eksperensia di skibié otro talnan. Pero a mira awor aki ta pretendé ku ta papiamento muchanan mester studia na skol. Ora nan bai skolnan mas altu ku nan mester bini Hulanda òf bai Merka òf bai otro kaminda, bo ta haña ku nan tin un un achterstand enorme. Sí, pasobra ki ta pasa atrobe? Nan siempre a sali for un kas di edukador. Anto semper nos, nan a eksponé nos na tur idioma. Mama ta bisa bo di sero pa shete, un mucha ta siña idioma hungando na soño. Paso, bo pone un tiki, bai un tiki na e fisonomia di bo seso, bo seso ta moli di sero pa shete, na shete bo seso ta kuminsá bira duru. Anto e ta bira, literalmente, no? Anto e ta bira, e ta menos sponzig pa absorba hopi kos. Pa bo laga un mucha bai tin kontakto ku un idioma den hulandes ku shete aña, e ta hopi laat. Dus eigenlijk, ku nos ke bisa, nos ke nos hendenan, muchanan ke komuniká den kuater idioma, bo tin ku Exponé na kuater idioma, bo mester bin ku maneho di radio, televishon, bo ta kono men? Pa nan por ora den nan omgeving. Dos ku mi a bisa hopi dos schoolbestuur. Uno, bo tin muchanan ku den nan omgeving tin kontakto ku e otro idiomanan, anto bo tin esun ku no tin. Anto bo tin adaptá na mi konsepto, anto mi ku benta, bo tin adaptá bo strategia di pedagogiek ku didaktiek A base di e muchanan nan omgeving. Nan nan ku bo tin mucha bo tin un skol ku e omgeving no tin no ta nan no tin kontakto ku idiomanan hulandes. Abo tin ku buska modo di hasi e kos ei den e kiko kuater sinku ora ku bo tin pa dia. Dus bo tin ku kambia metodik anto mi ta haña nos no ta kreativamente bezig. Dikon mi ta papia asina? Si. No, no, kaba bo, kaba bo. M'a sali fo'i un famia di edukador mens. Mi opa a bin Kòrsou pa bedrijf hudisial. Mi mama, tanta, ami ta un par dje tikinan ku Eugène ku eseinan ku no ta dosente. Kende m'a mira kiko men ta dosente dor di ta yu di un dosente. M'a mira e dedikashon ku nan ta hasi. M'a mira e konan ku nan ta bisa mi ku ora bo tin yu tambe, papia tur idioma, hasi kiko, tuma tempu. Awor mi sa ku no ta tur mayor por. Mi mama ta un di nan, anto ta duele ku a waarschuw defunto Stanley Lam, señor Pim Senior, Segun mi vijver, Martha Dijkhoff ku tur ei ke rumbo ku nan kere bai enová enseñansa. E VSBO ku mi mama para mas ku 45 aña na Jacques Ferrandi. E VSBO ku nan kere bai arma, e ko ku nan kere bai hasi, el a bisa na uno, e nivel ta bai abou, dos, na final, e sta liba mende na final, e muchanan ta papia nada, ni hulandes ni nada, anto E ora bo kere te bon ta trek e malo ariba, e malo ta trek e bon bon. Anto e estudio ta bay bira un kos ku no ta loke nos mester i dicho hecho esei a pasa despues di kiko binti aña ku nos a bin nos di tur aki. Bo sa, pero nos nos problema ta ku ora bo tende word aki enseñansa, tur kos ta draai about the money. E raport aki no, Digitalisering onderwijs Curaçao jammer ku minister van Eydoorn por a bini di dos afspraak nos tin kuné paso kwam hopi hopi trahador di dje tabata of medewerker di dje tabata malo ke sena mi ta hopi druk mi ta pone pida ei pero e kos aki nos ta piana di 63 miyon Jurgen Sí. E rapport aki 63 miyon nos ta pidi dje anto ami tin masha miedu mes ora mi tene tantu plaka asina ei. No, pero wak pues, atrobe mi ta comprende pasobra nos tin mal experiencia di por con nan ta bai. Pero ora nan menciona montantenan asina i ami obviamente ta bisa, pero kiko ku ta nifiká? Kiko mi ta gana Well, e rapport ta bisa bo ke ta nifiká, el a present'é na parlamento, lastima nos parlamento ta asina magistral ku nos ta bin papia over di mester wak si mucha no por subi sai di pornografia na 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 nos ta bin papia over di kalidat di internet no ta no ta No, pero atrobe no, e level no. Ay, mi Dios. Anto, Zoals, zoals de waard is. Vertrouw deze en gasten. Pero einan mi ke yega ku bo, Jurgen, pasobra ami ku Javier ta tin un kombersashon, te kòrda ku ken, nos verkiezingsstelsel no ta e momento pa nos bai bèk den eigen boezem pa kambia nos verkiezingsstelsel. Dikon mi ta bisa bo? Ami ta kere ku e kuenti, de volgorde di sekuensia Hendenan ka saka kuater sinku voto ku no tabata prepará un ora, dis nan ta ta pa yena lista. Pero dor ku a saka asina tantu asiento, kosnan ta schuif, nan ta haña sintá riba stul den den parlamento, nan ta prepará, kasi niun hende vota pa nan, nan ta rubber stamp, pasobra ya, ta ta lef nan haña, pa nan keda sinta bisti dashi pushi, sapato maron, nan tur bai eens ku tur kos. Un ta, un ta mihó pa nos kambia kos ei pa esun ku mas voto manera Sint Maarten? Sí, esei ta un ku por sí. Esei si bo hasi, e problema e tin su pro i kontra. Anto Sint Maarten sa enkontrá nan ku eseinan sí. Pero biniendo riba e sistema ku e e stelsel, ma a ta tin reforma keda kambia kos. Anto mi ta bai na loke un gai di IT ku ta traha pa nos ta bisa mi. Dice, oh, mi sistema ta sirbi. E ta bisa mi, it's not the system. You put garbage in the system, you're gonna get garbage out of the system. Anto maka ki sistema bo tin? Bo buta kos ku no ta na nivel di e sistema e no bai produsi Superman pa bo tampoco. Kimikamente esei e ta bai sinta na e partido politico nan mes. Ken bo ta buta riba lista, ki sekuensia bo ta buta, ki tipo di hende, kon prepará nan ta. Pasobra nos por kambia sistema manera nos ke. Pero ku e nivel òf e prioridatnan di e e hendenan ku ta forma parti di di elekshon, anto hendenan no ta na e nivel ku nos ke. Anto rei di mas kon bo kambia bo ta keda dañá bo. Pero Jerry, mi ta kere bo palabra, pero e ta kibra si e problema ku nos a mira ultimo añanan ku bo ta haya bon kandidatonan ke subi lista, pero nan ke ta den promé sinkunan. Na momento ku nan haya chèns den promé sinku, Tur ta al atras, pasobra ya mi ke ta number dies. Anto mi ta kere si bo bai bin bo introduci kada ken ta bai bringa pa su mes votonan, mi ta kere no bo ta los for dje koi. Bo ta e mihor kandidato. Sí, pasobra ki ta pasa? Ku bo ta Pero, for e pero, kampaña. no, e tin un peliger. E tin un peliger, un kaminda. Pasobra bo tin par di tercio den politikanan ku ta papia masha bunita mes. Nan ta baha bo na awa ku nan, ku nan, ku nan idioma. Anto nan ta baha bo na awa, ranka voto, anto ora nan drenta den nan, nan no por lesa ni skibi ni ku dei ni ku tei. Ay, mi Sint da Maarten, Sint Maarten experiencia, bo no kòrda un parlamentario ku literalmente no por a lesa, kasi, nan a bis'é ke no por papia mas. Wak, kiko ta e peligro? So Sint Maarten mi konosé, mi konosé isla basta bon. Kada distrikto ku ta Soccer Garden, oh no Javier, Kiko, kada ken tin nan hendenan, La Vijs ta kinan, kende i nan, Tordi nan. Pa nan ranka e votonan. E problema ta mi sinti tin ora si, ora e kos bira kritiko pa e gobièrnu òf e partido, bo ta e gai ta bira John Wayne bisa bo, no, pero ku no bai mi way, ante ora ei bo sa, dus. Sè tambe, tambe, bo ta hopi trek. Esei ta na deel, berdad? Bai atrobe na e nivel i e e e e e preparashon di hende ku bo ta manda. Mi ta haña hopi di lamentá i amo konosé diferente partido manera Partido di Anteaño, Nashonal Demokrat, i por ta Javier tambe sa esei, mi tin sigur ku e sa, ta train nan hendenan, man, ta train nan hendenan, par, ta train nan hendenan No, despues ku bo subi lista, ba drenta, ba kiko, ta wak, bo ta siña, bo tin un be kurso, bo tin un, nan ta wak tambe bo bo karakteristikanan. Anyway, pa ora bo subi lista, ta buta bo tal kaminda. Nos tabata tin un preparashon den partidonan, i mi ta kere den kasi niun partido ku no tin mas, pa mi, si, basikamente si ku niun, pa forma bo hendenan, formashon politiko promé ku subi lista, pa ora bo ta na parlamento, Pa bo sa ki bo deber ta, pa bo kere, amo mi ta gana 3000, ora mi a dal un campanazo, djes 3000, ocho neto, amo! Amo, Ocho neto, Para ku ke kiko, to? ku telefon, ku bachi, ku kiko, etcetera. Nan Amo. lubida, bo sa ki men? Nan kier sa ku ta nan yega, ta e, e humildez ta kita, pasobra yori ego ta bai funciona. Anto ora bo, ora ego subi cabes, no? Difícil. Ego ta comienzo di final dje persona. Sí, sí, ego ta difícil. Ora e subi bo cabes, het begin van het einde ku e di bira. Nos Awa, awa, tin, nos tin Jurgen. parlamentario ku bira sabí, pasobra nan a bira parlamentario. Sigur. Jurgen, um, no ta, no ta primordial tambe. pa nos ban sigur den próksimo añanan pa nos ban engendrá den nos pueblo un poko staatsinrichting. Pasobra Maria Pauletta a trata den nos programa, anto el a bisa algu, no kas mi awa yena mi wowo, di ku e dia el a bai un skol, drenta kai sinta, e muchanan di klas di, ah, kon bai señora minister? E dia mes spanta. Paso e ke men, e ta parlamentario, koe mucha bai yama e minister? Anto mi ta bisa, muchanan na skol, E kos ei mester bira algu básiko. Ta politik ta drijf bo pais. Kom op mensen. Ami tabata konosa ku ta staatsrechten. Ami a staatsrechten na skol. Mi tambe na, mi tambe a staatsrechten. Detayadamente bon spliká ku mi ta komo de Eilandsraad, Staten, 21 miembro, etcetera, koalitie, mi ta kaba robes. Ma mi bisa bosan ku maya a bini na mi konosementu kon den problema grandi nos onderwijs ta. Tin sierto skol, dor di falta di buki, e dosente ta splika ainda ku e di Antias. Susei. Ok. Ma mira un silensio reina. Mi tambe silensio reina ora na bisa. Pero bo sa no, mi tabata No, e docente su te un docente no, bo no ta siña pa bira docente pa kue e leerstof siñ'é, no. Bo parti tambe ta pa bo keda up to date pa bo update y pa bo bin cu bo mes, te si ta docente, nan ta siña bo escriba bo bin cu bo mes les material un bechi cu ta cuadra den cos di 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 presente, anto bo didactiek, no, gewoon vlug, dunando les over di Antillas di sinku cu kico cu cos cu etc. Camino nos a desmantela cu djesun aña, djesdos aña pasá. Bo sa, mi no por haña e raport awor aki pasobra mi a limpia mi telefon poco dia, enton mi a cabi pidi un hende mand'é bek pa mi aki. Bouwstenen strategisch huisvestingsplan Curaçao, eerste bevindingen. Nee, wat esaki? Si, no, si, esaki mes. Un rapport ku schoolbestuurnan a traha anto manda pa minister di, no, manda pa minister di enseñansa, mi ta kòrda unda nan mand'é, pero kon tal a kai den mi inbox. Den e rapport aki ta bisa no, ku nos no tin e kapasidat pa hasi e kambionan aki ku nos ke. Nos no tin e kapasidat. Anto e rapport ku mi la bin Hulanda den kuadro di 30 miyon bla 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 ku ku mester kore ei. Bo mester schoolbestuurnan tambe nan ta poko sabí pasobra nan ke pa e 30 miyon bin schoolbestuurnan i no bin gobièrnu bai schoolbestuurnan. Mi tin un wega nan ku mi tin nan na bista ei p'e. No, wak, mi no tin sèn, mi no tin hende ku tin sèn. Komo brua, ke mi no tin bon checks and balances pa bo maneh'é bon. Mi ta spera minister ki no ta kai pa nan pasobra nan ta hungando un wega ku ta bon. Nos tur sa ku tur sèn ku pasa via politika tin primo ku prima ku tanchi ku kiko pone inanan. Anto e ora ei e skol bestuur pa evita e kos ei laga esei bin dirèkt serka nos pero ei tambe por bin primo ku prima ku tanchi ku kiko nan i pone despues ke men e koki ta un tutu kompleto ami ta bisa bo. Un saludo pa Albert Wes. Un saludo pa Albert tambe un saludo pa el a bisa ku no tin staatsrecht en buki diep triest. Wak bo sa ke ta duel mi? Ora mi papia ku di enseñansa ora ami no duna les mi studia pedagogiek pero nan ta bin solisitá ir kolestá aserka nos anto koe ta duel mi so. E ta duel mi ora mi bisa mucha kaba SBO mi sa di kon sa kambia nòmber si SBO tampoko ai ku ta un koe kompleho esei ta tambe si ta MBO mester ta pero todo kaso. Anto ora mi, bo sa, bo ta pasa, bo ta, ora mi beroepsonderwijs, ora mi bai benchmark, i no tur, ora mi semper kaba SBO no, ma bai kompara bo ku meo, sa no kora meo, mao? Kompara mao, Administratief onderwijs middelbaar den Reino, ruman. Kompara bo ku IFE, mi ta pensa MTS, bo sa? Si, kare. Sorry, Ku mi benchmark di dia ama kaba mavo, ke plan di avo? Mavo. Kòrda bo, un beroepsonderwijs ta mas ku un avo trouwens tambe. Sigur, sigur. Ora mi bai wak di ma kaba mavo si pero sigur den dominio di idioma ku algemene kennis ku konai e muchanan aki ta boy e nivel di e mavo ku nos a kaba. Dus nos sinta den un situashon no hopi serio. Sí. Anto kiko ta pasa den enseñansa? E ke mi ke bisa ku enseñansa segun mi ta un grupo di terorista tin. Yena nan trinchera. Ta die hard bo tin. Of bo tin die hard papiamentu, of bo tin die hard ingles a bien serka awor aki, of bo tin die hard hulandes. Hopi bia, segun mi, e manera di duna les of material ta bai riba gevoel. No, te mo malanse, e makamba si bai usa ku mi, ke mi ani mi usa na, makamba, of kiko. Anyway, yen kos psikologiko troublesome pa hende den enseñansa, anto e mucha ta haña un kalidat, un curriculum, su kernkompetentie ora e kaba. Bo ta Hey. bisa ku un krimen hasi ku Pero, generashonnan Jurgen, pero no lubida si nos a tin e señora di Doen den programa, bo sa no ma, ma ora sa acaba programa keda un tristeza den mi corazón. Ta, het is gewoon een zootje de enseñanza. Siete directieve school. 60 sindicato. Anto, si bo falla esei nan, bo ta haña bo rema uni den mano aki tambe. Ta sali batí. Ai, no, ruman. Anto nunka mi ta Mucha kòrda. mester kita bentaha banda. Mi ta mi ta an un ratu mi mama. Mi mama tin 76 aña, pero e ta bisa ku nunka ta ta miembro di nun sindikato. Pero ora e ta diskutí ku nan, e ta bisa tene ki mensen, lego mai e sèn. E kalidat ta bendo atras, pero tobe ta old school, no. Ta yenda nan ka bin Hulanda aña 50, bin studia, nan inbreng ta otro. Pero e ta, no ke papia dje kalidat. Pasobra e kalidat ta bayendo di mal en peor. Dje pena di aña 90, late eighties, nineties, e ta mira ke kos nos ta baha standaard. Wak ki nos ta hasi? E muchanan ta slaag malu, ki nos ta hasi? Nos no ta mehorá kon mi ta traspasá e konosementu. Esei ta bo ta hasi, bo ta traspasá kennis. No, mi ta baha standaard. Na en plas di push pa bai un nivel mas alto, busca Basta pa e increíbel. Bo sa metodonan pa e mucha ki. Pero el a pasa su caminda. Siña kon mi ta bai hacié. No, mi ta bai e standaard. No, pero te hace cuerpo policial. Mi no ta tuma nan, ah? Te hace cuerpo policial. Bo no ta acorda cuerpo policial ta un tempo ba standaard pasobra si nan pone polis. Asina nos ta maneha e pais. Asina nos ta maneha e pais. Stop, stop listening. Hij werkt ku DT. Ku ta verleden tijd kaba. No, dus wak. Nos no por di niun manera desaroyá i progresá Kòrsou si no ta den kuadro di Reino. Kende tur polítiko pega peña saka, no bin bende niun koi loko, pasobra gewoonweg e no ta bai. Awor Jurgen, algo esenshal pa ami i pa Javier tambe ku a pasa den kampaña. Tur partido ta bai bario, hende a bira mas sentral ku Parke Sentral na Merka. Abo, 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 abo. Sí, abo si porta central tabatin balor ku tur ku tur sorte di kreten, saki kuminda porkchop, elekshon a pasa, barionan a keda mes marginá, Chichi Ser Fortuna a keda ku men problema finansiero, yunan ta kai será, un tin kuminda. Ki dia nos ta haña un plan strukturá pa atendé ku nos problemanan Pero di barrio? atrobe, all honesty, nos ke tende plan. Awor aki atrobe, leu mai un ta bai pa kua partido kua no. Tuma elekshon ka pasa. E kampeintenan ka gana ta tin bon kampaña, mi tin ku atmití nan strategia, pero mi ta un voorbeeld simpel, of simpel. Ta tin hende tin kar di sosten, ta tin saki komi, ta tin voedselbank, tin tur kos, tòg? Sí. Ok. Ta tin medida. E hopi djende nei a kore e gobièrnu anterior riba un bepaldo promesa. Ora otro banda sinti ku e realidat a kambia, hopi dje ku nan a kai afó. Dus loke mi ta bisa atrobe, mi ta bai sèk pa pero duna un ehemplo, nos gusta tende na Kòrsou. Sí. Nos gusta, nos ta en plaats di, nos ta tien vogels in de hand, in plaats di één, tien vogels in de lucht, in plaats di één in de hand. Nos ta gusta tende palabra dushi, wak, ora un gobierno bisa bo tene ki, nos tin bay hala fa mara, kiko kiko, en ta bay, un sa bo no, ki kens? Ki kens yo ka ta papia? Of mi sa, ki kens Javier ta papia? Javier no sa nada. Ami ta sòru pa no, pero ora ami sinta, Nan bin ke saldo pa mi ke ta negatif. Mi ta keda ketu ketu. Mi Pero ta bo sa ki cosa? Abli? Ban, ban pa nos, pa nos finalisando, nos a kuminsá kamin, of nos a finalisá kamin, nos a kuminsá. Ta kon den kampaña nan por tin asina bunita palabra, asina bon slogan, asina bon dicho, asina bon tur kos. Anto nan ta Ah, goberná. tremendo, tremendo, tremendo. Nan no tin e kos aki, nan ta yama nos buriku. No, ya, pero bon campaña ta sales tan. Pa mi, bo voto pa mi, mi, ei man mi ta mi ta sinta caba, of mi ta bisa ku ta sine ta. Mi ta kere fe ke men asi. Pero ya, e persona tei pa pa voorlopig e gobierno ka haciendo loke ta 4 aña ta bai of 4 aña tin ku bai, dus ya. Pero ora bon, tot solo pa MFK ta. Mi ku e presidente di otro, mi ku e sostenido di otro partidonan. Bo ku e par de kaso. Nan tambe a sinta. Nan tambe nan hende nan a verwacht un ke otro, no pa duna nan, pero boso a pesey eigenlijk mes, nan a perde pa colmo tambe, boso ta Nami, nami, nan hende nan a bay vota otro cos, toch? No, nami, nami suta nan pa abo, sinta bo tuma sla un tiki. Ok. Boso nan un parlamentario ki ora ke lanta para, pe wa pe papia tin wa den camera, wa ki ora camera ta bini riba dje, wa su monitor, drecha su paña gaña kens, anto ora ta cuminsa papia. Bo ta corda? Cual ta Javier? A mi ta corda. Obispo. Bo ta kòrda? Ah, bon análisis, sí. Mes den kontenido. Tremendo. Pero e no por papia. Ta nifiká ku Honestamente. e tabata fout pone riba lista pa kuminsá. Si ta pa kuminsá, anto steno ora el a yega tòg, mester la traine pa e siña kon ta bai atendé ku publis. E meneer no ta ni kumindá trahadónan di Staten. No, e E problema. mal moda ei e tabata tin ten ke ta parlamentario. Ban sigui. Señora Pauletta, 56 voto a bira presidente di parlamento. A democrático sintá den e stoel e tempo ei. Bo ta kòrda? Meneer mi Oh, oh, amigo. oh, oh, Américo tu de pero guarda, mi ta como de bota, pero mi no ta forma parte de tramente lista, ni de comisión, ni miembro, ni nada. Mi ta como de así, mi ta como de tal bai. Trouwens, Américo tu de también se nan como con 20 votos y mi, pero tal bai. Hey, mi ta sinti manera un dicho mi ta scribiendo aki. Mi ta sinti, mi ta sinti manera un dicho mi ta scribiendo aki. Hey, hey, pero la fue algo interesante, ora nos bai finalisá aki. Coho Uitvoeringsagenda, mi tin un problema ku e kos ei. Pasobra nos ta nos ta bai di akuerdo ku Coho, landenpakket, pero e uitvoeringsagenda ku nos mester bai voeren uit, bo ta mira nos den un forma ku nos por bai katalisá e kos ei? Nos no tin papia di dje. Aruba ta papiando di dje, mi no sa ki e status di Kòrsou ta honestamente. No, no. Mi ta tende nos ta papia over di djele i esaki ta e tròbel ku mi tin. Ora nos bai traha mas serka di Reino i nos tin ku hasi kos ei. Sí. Anto ku e politikonan realisá ku nan mester upgrade, nan mester upgrade bo pais, bo tin ku dominá hulandes mensen. Like it or Or not, not. I don't care. Pasobra ki ta pasa? Ku nos ta den un reino, Anto bo ta domina hulandes natino, bo ta bira tweede, derde, vierde rangs, vijfde rangs burger. Prome ku tur hende kome mi, nos ta hasi mesun kos. Nos ta balotá haitiano tòg? Se ta papia papiamentu, e ta papia kiko, e sa kiko. Nos ta Cafés. Pasobra ta ser humano ta aktua asina. Nos ta balotá tur kabinchi afó antes, nan ta sirbi, nan ta ora, nan ta bou, nan ta kiko. Mesun kos ta pasa ku nos. Lei mi konta bo dikon ama bin bèk den 97. Mi ta biba Arnhem. Groningen. Mi ta den Arnhem, pero mi a kaba studiar na Groningen. Pero e dia ainda mi tabata bai na e dependans na Arnhem. No, no, 95 nei. Ta den stad. Mi a mira un grupo di hende kana yega ku mi dos brò rubianonan ku un brò tambe kurasoleño. Mi a mira un grupo di hende kana yega Arnhem, pero Arnhem hopi biaha no ta den stad grandi nei, kende. Sí, sí, sí. Mi a mira un line up di hende kana blòk den stad, mi di di unda esakinan ta, E brò di ku Mervelo ta bo paisano. Anto mi a bira bisa nan, Ami yega ora pa ami bai, pasobra e kos aki ta bai krea tròbel pa nos hendenan. So e aktuashon aki di nos mes hendenan, ordinario den den stad ei, na 95, si, mi di ku aki bira un tròbel pa nos. Dicho hecho, pa 97 kaba Antilliaanse problematik, nan ke bira antiano mas. Ta p'esei mi mes por parte ami. Bon, eigenlijk mi bai Hulanda. Awor papiando di di e asunto di coho ke sena ku Andy a a pa pa nos finalisá kuné aki. Ròl di nos hefmen, komo sa ta mira esaki aktualmente? Hefmen ta un funshon importantísimo. Sí. E nan ta realisá over het algemeen i ami ta bisa ken mester bira òf laga, en general un pais ta manda un hende komo hefmen ku un hende ku tin un bepaalde Knowledge. trayektoria kaba. Knowledge. Knowledge, Experiencia. pero bon, bo tin, mi pa caba un school, pero nada no ta, nada no ta gana experiencia adquirí. Dus bo ta busca hopi ya un jefe, pero bo tin Papi Zeroen, Karel Dasset, Paul Comenencia, etcétera, cu ta hendenan cu a pasa hopi trayectoria. Bouw netwerk. Ze Ta ze zijn comprende netwerk. diplomacia, pasobra gegeven ta un diplomata, ta of diplomacia cu e tin cu lobby pa bo. Anto einan mi ta kere um, e es, of eskogo, pero einan mester tene bon kuenta kuné ku bo gegeven tuende importancia, bo gegeven mester por netwerk, lobby, sera amistad i amigunan na Den Haag, den sektor komersial. Etcetera Den sector di enseñansa tambe pasobra bo tin cu bay lobby pa bo pa tuma bo muchanan na universidad aki, na kiko aya. Bo mester bo sa dus e geven su trabou ta importantisimo pa cera e link y tambe oportunidadnan, crea oportunidad pa Kòrsou y tambe laga Hulanda wak e oportunidad cu Kòrsou ta brinda pa nan. Awor cu bo tin un geven bo no tin experiencia ey bo tin problema. Awor no ta importante tambe pa nos tin un un prome minister ku ta sòru pa e hefmen por funshoná optimalmente? Ki mi ke bisa bo? Anto awor ki por ta bo ta haña te hasi notisia pa bo haña djaluna awor den bo programa. Sí, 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 bo tin staba kohe, sí. Sí. Por ehèmpel, nos tin un kas di Kòrsou ku algun siman pasá a sali un komunikado ku e ta será paso al final a resultá ku no tin no tin verwarming. No, saludos mi amigu hefmen. Un ta verwarming no tin. No tin un director pone in place cu Pik mester a pone seis of ocho siman pasa. Pa firma un bestelbon. Firma un bestelbon cu su asuntonan pa nan por decha e cos ey. E verwarming. Increíble. Mi sa cu no ta dianan mas facil p'esey mi ta yama Hefmen un un palabranan prome cu mi sigui palabranan di forsa, condoleer p'e y tambe su famia pasobra un tanto di nan a fayece. Sí, condoleer na su famia. Sí, over di e cosnan aki pero Real, realidat ta ku ora ku a disidí den e gabinete aki ku ta hala e direktor interino un banda, tabata tin algun nòmber ku tur hende a show ku nan riba Facebook ku mester a wòrdu nombrá, di kual un señora mester a bira direktora di Kas di Kòrsou, no a hasié. Bo ta kòrda den rueda di prensa Pek a bisa ku nos tin ku wak kon nos ta bai hasi pa nos por duna e e hefmen su sosten ku e tin mester. Nada no a tuma lugá, aña bòltu, tur kos a pasa. Awe e kas ta pará sin tin verwarming ku trahadónan por traha den manera mester. Tanto shonnan Anto ta pida friu. No ta defensa di hefmen, ta defensa di e trahadónan. Sí, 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 atrobe no. Bai bai bèk riba asuntu di Venezuela. Tiki tiki e kona wa Venezuela tambe bai un dia. Wan wan Henry, tiki tiki. Sí, sí, tiki tiki na Venice. Luz di tráfiko ta traha mas. Ok. Um, Corriente ta bai pasa tiki tiki. Dus tiki tiki bo ta mira ku kosnan ku eigenlijk mester na ordo zeta. Meskos ku nos deportistanan. Fiches bai dies dies, nan ta biaha manera ta yu si mama nan ta. Dus Tiki des uniform bieu, kiko, kiko. Sí, Dus sí, tiki, sí. tiki, anto promé ku nos realisá ku nos no ajustá. Forma e team na drechi. Promé ku bo realisá, no bo ta lanta for e soño i bisa ta ta te abou ku nos a bai. Sí, het is niet tien voor twaalf, het is kwart over twaalf. Sí. Venezuela mensen ta un ehemplo asina i no kere ke koi no por pasa na Kòrsou. Por, e ta pasando tiki tambe. Sí. Ey, Pero Fernando. e gevmento un, ta un funcion hopi importante. Hopi importante. Uh, Hopi e importante. gevmento crea hopi oportunidad. E un, un, un sentido pésame pa e famia y su Sí, esposa de mi parte tambe. E mes tambe ta bon pa siña, lesa. Un con mi ta aconseja tur hende, paso, uh, ya, mi tin basta aña den, den, laat ons bisa, mi programa di television, etcetera. Mensen, laat bo subi bo cabes, keda humilde semper. Bo sinti ku ta subi bo kabes, hala un trèm, tur, nos tur ta hende. Bo sinti bo mes gosá tin ora, man, we all experience that. Ku ta fine. Henry, bo tambe tur hende di publisidat. That's okay. Pero keda humble. Kòrda ki bo Sigur, sigur. ta kono ekspreshon. Bo ta Sí. evitá tinka bo mes den problema mes. Problema. Kuantu hende den jet set ku fama, ku polítika, ku a subi nan kabes, nan e nan den hopi tròbel, ku te dia djawe nan no bin bèk. Hola, ku rolschaats ta sali na carrera, rolschaats. Dus, Al final, al final nos ta, nos ta, nos tin ku bisa sí ku nos tin un gobierno sintá. Kuantu luna nan tin sintá? Nuebe luna, ocho luna, Ocho, nuebe luna. sí, sin un plan di gobernashon. Anto Sí, ta tambe asina e ta pais, asina e pais Hombre. tin ku sigui. Ja, Pero bo- roeien no met ta- de riemen die we hebben. E koi ta vervelu sí, paso ku bo no sa unda No, bo e no ta ta bai, vervelu, unda bo bo sa ta ke ku yega ta bo. No, bo, e no ta vervelu, bo sa, bo sa ke e sekreto ta Como cu no tin un plan, tur hende por haci loke nan kier. Awor aki ta bay bolbe saca un ministro atrobe fe cu su kabinet fe den su edificio. Abo la premisa mas aki. Bay mantene den otro edificio caminda ta bay huur, esey edificio priva, esey hende priva ta bay huur un edificio, caminda ta den gobierno su edificio actualmente. Ah, pero bo sa Javier, einan mi ta haci kenep di parlamento cu ta sostene coalicion, mester exigi di gobierno tene. Harry, masha aña, masha aña. Bo no por cuestiona of sostene. Harry, masha aña, Jurgen bo bisa esaki. Oposicion ta tuma lugar pafó di parlamento. Onder andere riba social media. Pasobra ta aki nos ta pone tur e berdadnan riba mesa. Anto despues nan ta kana yega. Mi tin sigur ku hopi di nan. No sa ku tin un minister ta bay vooruit awor aki ku su ku su ku su gabinete. Oposishon promé ku red sosial Javier, bo ta kòrda oposishon ta wòrdu huzgá den talk show. Sè, Manera ku nan e hopi sla e atardi ei òf e mèrdia òf e meinta, Sè. bo ta mira ke direkshon ta. Anto bo sa unda tambe unda tambe ta tin oposishon antes? Pará pafó di Konseho Insular. Sí, sí. Ei fó nan tabata tin oposishon. Ei Awor fó bo ta mira ki direkshon ta ta pone awor aki nan sí ta un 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 kiamé pa polítikonan, foral e hóbennan, Wak, bo tin bo trinchera, bo tin bo afinashon na bo partido, pero ami eksperensiá papiando di Eilandstraat pará pafó. Tur partido, tur su hendenan, tur su miembronan, e e personanan ei, so ami a eksperensiá hopi di nan den restaurantnan chines, bo mes sa, Javier. Pero tur tabata Komo sinta kibi? dje reunion, ora bo bati otro sinta dje reunion, ey ruman, wak, e kòke ta koe tin kal den otro, ki nos ta ban hasi? Ke anima mira hende di PLKP ku par, ku man, ku Nacional, Frente Obrero ku tambe ta ta un ròl krítiko, no un paso atras, sinta, diskutí. Ta tin e tempunan esei ku ta kòrda shak polítiko den Sòfverklaring. Tur hende ta bai ku nan koló polítiko. Mama gai, despues ora lo kos kaba, diskutí. Mi ta bisa boso honestamente, e polítika di divishon a bini un tiki I ya, el a pasa, ya, bon, trágicamente asesina señor Wiels, di feliz memoria, pero teinan e division a cuminsa un tiki si. E lastramente di gezaghebber, so hopi bia bisnan, bo por cuestiona un mandatario als persoon, bo sabi, pero bo por lastra e instituto. Sí. Mi duna un ehemplo. Donald Trump ta un desaster. Merka, bo awor aki por ta no mas, pero Merka no ta laga bo fácil komo estranhero òf kritiká e instituto president. Nan ta no ta kritiká e instituto, nan ta kritiká e persona. Dus nos a pèrdè e onderscheid di wak, bo tin instituto gezaghebber, parlamento, mi por lastra henter e instituto. Ora bo lastra henter e instituto, e no tin balor mas. Ku tempu ama lanta ku bo ta un diputado komo diputado un awaki bo ke bira minister absolutamente ku no. Dikon? No, so minister te nan ku nada di hasi bo sa kiko men ta asina e e e e e kos pero loke mi Sa awe m'a pone un komentario riba nos pagina di un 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 hende ku no por bin dilanti e mes anto el a skibiele mand'e nos inbox pa nos. Bo sa na na mi bis'é asina aki un ambtenaar sabí awendia ora ku gobièrnu kambia e ta kambia di lèsenar. Ke ta sòr di hasi pa e sinta mas patras den huki. Paso mas leu bo ta hafi polítika, mas trankil bo mente ta funshoná anto bo por produsí komo ámtenar. Mas serka bo ta di polítika, mas malu bo ta produsí awendia. Awendia ta ta den e artíkulo ta bisa tambe, nan ta pone medewerkersnan eigenlijk no pa nan kapasidat, pa nan kontrolá e minister. Mester ta pone medewerkersnan awendia pa nan por tin e minister bo e control pa e minister no ehecuta su mes agenda lagando esunnan di financiadornan pa para ke men di nos mi no sa con nos ta bay sali afo eshonan. Wak, nos tin cu yega, anto e nos tin cu yega te aki un parti pasobra nos ta hopi riba politica pa hende no kier evita sali fi sector comercial y nos laga nan pasa. Sector comercial tambe nos a cay atras. Kimicamente esey bo tin capital of industries. Wak, con bo bay bin antes no cu politica ta bashando awa, nos yama asina. Bo ta tin manera un defuntu Paps Capriles, bo ta tin un Eddie de Kort, bo ta tin un Bas Koeiman, bo ta tin un Pieter G. Bo tin diferente ku nan ku tabata trese, anto no polítiko, so mi ta bai bek, no no standpunt polítiko, pero standpunt ekonómiko, laboral, etcetera, ku ta bisa no a kohe un por. Dus komersio tambe bo tin un vacuüm, pasobra ken ta e captain of industry awor? Abo sa, Javier? Segun mi ta e grupo. Ken ta Punto Paps, ken ta Eddie de Kort, ken ta Bas Ken ken ta awor aki? E grupo ka sali fi BC. E grupo ka sali fi BC ke malchi di BC bai kuné anto nan ta yama nan mes e profesionalnan di pais awe. Te yo yo nos finalisa e programa aki kosi. Hey, Chirag. Hey, danki pa invitashon. Sí, danki. Hey, Jurgen, hopi great pa tentivo e programa. Sí, ruman, nos Sigur, que nos sigur. conversa horas. Bye. Sigur, sigur. Un hende bisa mi puntra bo kiba ta pensa di um, eleccion di MFK, si ta tin eleccion di- pa presidente di MFK próximamente, pero laga nos laga koe pa último bia paso tin yen kos ta kushina nan kushina ei, laga nan kabi atende No, ku no, e wak, mi ta bisa, mi kere bai desei, pero mi sa ku diferente nan tin basta wiskunde interno. Sè, sè. Algebra, wiskunde ku tur pareu. Sè, i Interno. den Si, e den ta papel, pero laga nan ku nan kos ya, despues Sí. ta nos ta kibra nan asunto Sí, nan. sí, sí, sí. A romanticismo nan. Shonan tur, danki pa santa te. Jurgen, thanks. Tot un bia. Thank you. Jurgen, cuida cuida, ruman. Nos Sigur, bon. sigur. No lubida ku mañan ku Dios quiere, ya sa, mañan nos ta liber. Mañan, por Nos ta favor, liber shonan, mañan? si Ah, tene bo bosan, danki Dios. tene tur hende rustig, bisa nan no echa baina, pasobra mañan si nos kita un dia di rust. Sinto djadomingo nos ta bin trot, Djadomingo trot. nos ta bin kandela, kandela, nos tin Johnson Jaun huntu ku nos, Ey, presidente eh, tremendo CPV. programa ku ku Jurgen. Um, Sigur, sigur. Un programa bon. sigur, Jurgen So ta bo, bo hopi bon. dialogar riba tur área kuné. Sí, sí, hopi great. Mi Anto gusta. djaluna ku Dios ke, m'a kaba di pone ateki. Meneer Lichtveld ta huntu ku nos djaluna próksimo. Um, Shetor aki na Hulanda ku ta kuator aya na Kòrsou. Of sorry, ta dos or aya na Kòrsou. Tambe ta un analista, un komentarista polítiko. Nos ta ban kòmbersá riba diferente tópiko ku meneer Lichtveld próksimamente. Ya, Henry, un kere nada mas ku mi tin ku sera o mi tin mas di sera ku loke mi tin pone pa sera? Sí, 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 sí. Uh, pero promé ku bo sera, um, nos lubida di menshoná di nos e professor, uh, Djawe, djawe Holkers, próximo. djawe próximo, Sí. ku ta, ku ta hopi interesante tambe. Pa papia di mujer riba richtlijnen di coho, staatsinrichting na Kòrsou, e relashon entre Kòrsou i gobièrnu nobo, ke men tambe lo bira masha masha interesante mes mes. Sigur, sigur. Ey, Shonan tur, laga nos bisa danki ta huntu ku nos. Anto, mirando ku nos a habri e tambú, laga nos keda mantené nos kultura.